Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Сырдыгы саҕар үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитин бука барыгытын уруйдуу, айхаллыы көрсөбүт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күнү биэриитин саҕалыыбыт. Ыытааччылар Ньургуяна Александрова Уонна биир идэлээҕим Аскалон Сэмэнэп. Бүгүн кулун тутар сүүрбэ ахсыс күнүгэр үктэннибит. Нэдиэлэбит, үлэбит, үөрэхпит үөрэх буолбатах була билин арба сааскы ньылаҥ олоролор диэҕолор. Ото судьоннор үөрэнэллэр. Судьоннор үөрэнэллэр, аха. Онуохаттан үлэ үөрэх күнүн бүтэһик күнэ буолар. Онон бу күн туох бар сыалгытын, былааҥҥытын барытын ситиһин уонна үтүөнү, сырдыгы эрэ баҕара сылдьыаҕын. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ сааскылыы ылааҥы кэрэ күннэр сатыылаан тураллар Сахабыт сиригэр. Оттон бу сарсыарда халлаан туруга хайдаҕый, билсиэххэйиҥ уонна күнүс хайдах халлаан туруга туруоҕай? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 31 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 14 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 27, күнүһүн 13, соҕуруу улуустарга 23, 13, Бүлүү сүнньүнэн 30, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 28, 20, арҕаа улуустарга 25, 15, Халмандигир улуустарыгар 29, 17, Дьааҥыга 28, 18, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 26 градус тымныы этэ, оттон күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 12 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Бу курдук биһиги бүгүҥҥү күннээх күн-дьыл туругун иһиттибит. Сотору кэминэн тускул билгэтин истиэхпит. Үүнэр күннэргэ дьэ хайдах күн-дьыл буолар эбитий? Онтон билигин тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Хассырдаан оһонуннар. Эпиргэ сырдаҥ уһуннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдаҥ. Алроса компания юбилейный сир аннынааҕы рудник проегын оҥорон саҕалаата. Бу рудник билигин Алроса компания төрдүс үлэлии турар сир аннынааҕы руднигынан буолуон сөп. Юбилейный трубката 2013-18 сылларга компания биир сүрүн айылҕа баайын биэрэр сирэ этэ. Онто 2021 сылга оҥорон таһаарыыта аччаан, кылаат 16 бырыһыаҥҥа тиийэ кыччаабыта. Онон билигин проект рудниктан хостооһун үлэтин 2032 сылга саҕалыыры сабаҕалыыллар. Саха сиригэр үүт продукцията массыына сыаната айан төлөбүрэ үрдээтэ. Ол курдук, республикаҕа 2025 сыл олунньутугар сыллаах инфляция 9 сыалай 8 дэһээтэйттэн 10 сыалай 2 дэһээтэй бырыһыаҥҥа тиийдэ. Манан сиэттэрэн бородуукта сыаната түргэнник үрдээтэ, онтон табаарга сыана кыратыга билиннэ. Үүт аһылыкка сыана тиийиттэн, хамнас төлөбүрүттэн, бэлэм оҥоһугу оҥорорго аналлаах матырыйаалга сыана үрдээбититтэн таҕыста. Дьокуускай куоракка аан маҥнайгытын космическай криминалистика кэскилин турумнуур түгүрүк остуол буолла. Кыттыылаахтар буруйу кэһиини космостан силиэстийэлиири кэпсэттилэр. Көрсүһүү иитинэн спутник кэтээн көрүүтүн даанайдарынан коррупцияны кытары охсуһуу күрэх түмүгүн таһаардылар, кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Тэрийээччилэр Россияҕа космическай криминалистика сайдыытыгар үөрүйэҕи атастаһар, санааны үллэстэр кэмпириэнсийэни сылын ахсын ыытыллыа диэн эрэнэллэр. Космическая криминалистика диэн бу дистанционное зондирование Земли туһанан араас космическай снимоктары анализтан бу араас туохтары криминаллары көрөөһүн улахан космостан көстөр хаартыскаларынан ханнык эрэ событие буолбутун холобур ханнык кэмҥэ массыына тимирэн ууга турарын эбэтэр туора ханнык эрэ объект баар буолбутун хүппүтүн космическай хаартысканы анализтаан информация бэриллэн экспертиза оҥоһуллар. Оҕолор бэйэлэрэ туспа стереотиптара суох эрдэттэн үөскээбит. Кинилэр аһаҕастык көрөллөр, ыраастык уонна ыраастык токуйдуулар. Кинилэр хаһан даҕаны улахан киһи сатаан көрбөтүн булан өйдөөн көрүөхтэрин иһин. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, элбэх грант хаһаайына, саҥаны кэскиллээҕи киллэрсибит Семен Барчахов сырдык кэриэһигэр үһүс төгүлүн сааскы ат күрэҕэ ыытылынна. Күрэх икки көрүҥҥэ арахсан ааста. Саха көлүүр аттарын сүүрдүү уонна эстафета. Түмүккэ 2400 метрэ уһуҥҥа сүүрүүгэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаардылар. Эдэр сылгыһыт Михаил Николаев Кураҕаччы диэн быһый ата кимиэхэ даҕаны иннин биэрбэтэ. Сүүрдүбүт аттарым уруккаттан сыл аайы сүүрдэр аттарым. Онон билэр аттарым. Онон онтон билигин бу килиимэт да тугунан ийэн халлааннар тымныылар, ийэн тибиилэр ийэн буоланнар бааллыылара арыый аҕай ситэ илик. Үстээхтэри кытта киирсэн, бу балтараа саастаах киһи иккитин саҥа туулаһатык билэр киһи. Бастаата. Маладьыас. Арааһа иилигин Бой биэрэбит бол. Саҕаттары киирсэ сатыыбыт. Улаатынарыахтаахпыт билигин. Ити премьерга хабыстахтарына. Бу чааска тахсыахтаах нуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн бу курдук биһиги хассыардааҥа хонуннары иһиттибит көтүппүт буоллаххытына эһиги яксүрбөтүөт.ру итиэннэ биһиги ханаалбыт телеграм-каналыгар киирэн сиһилии ааҕыаххытын сөп. Биһиги быһа бииргэ үлэлии турарбытын санатабыт, хуйаар ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, итии тыллардаах эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, эпиир кэмигэр ааҕан иһитинэриэхпит. Уон оттон биһиги саха дьоно былыр-былыргыттан бу халлаан туругар, күн-дьыл уларыйыытыгар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Дьэ, бу сатыылаан турар сааскы кэмнэрбитигэр үүнээри турар өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолуоҕай, биһиги ытыктыыр киһибит Тарас Лукич Тарасов Тускул сүбэтиттэн билсиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран иэйэхсит ийэн хотон сылынан уонна күн дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы кыһыммыт өтөрүнэн кэлбэтэх сылаас кыһын кэлэн ааста эрээри, ол охсуута сааспыт хойутуур буолла. Урукку сылларга кулун тутар бүтүүтэ чалбах тахсар эбит буоллаҕына, сааспыт хойутаан сылыйыык. Ол курдук киин улуустарга муус устар уон чыгылатын диэки чалбах тахсан ириэрии буолсу. Бүлүү бөлөх улуустарга өссө хойутаан муус устар 13 күнүн диэки ириэрии буолсу. Соҕуруу улуустарга Өлүөхүмэ эҥэр муус устар 15 күнүн диэки ириэрии буолуо. Онон быйылгы сааспыт хойутуур буолла да, ол гынан баран муус устар 20 күнүн кэнниттэн күүстээх ириэриилэр буолуохтара. Үгүспүтүн эбэни Ленаны туоруу суолбут сабыллара улаханнык кэтэһиннэрэр. Муус устар 20 күнүгэр диэри сырыы баар буолуоҕа, онто ол кэнниттэн сабыллыаҕа. Аны барыбытын сааспыт хайдах буоларын муус устар сэттэ күнүгэр Былаҕачыынайап таҥара күн кэтээн көрөөрүн. Бу күн хайдах буолар да сааспыт оннук буолуоҕа. Ол курдук бу күн тыаллаах-куустаах буоллаҕына түөрт хонук устата хатааһын буолар. Онтон чуумпу, сылаас буоллаҕына түөрт хонук устата сылаас, үчүгэй саас буолар. Кулун тутар 29 күнүттэн муус устар үс күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуотаар өлгө түүҥҥү өттүгэр 27 25, күнүһүн 11 9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 5 13 градус тымныы буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 1-5 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Илин эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ, бэнийэнньиккэ, оптуорунньукка, сэрэдэҕэ кыраһы хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуотаар өлгө түүҥҥү өттүгэр 21 16 градус тымныы буолуоҕа. Күнүскү өттүгэр 9-2 градус тымныы буолуоҕа. Уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус тымныы буолуоҕа. Күнүһүн 1-3 градус сылаас буолуоҕа. Ону таһынан киин улуустарга дьэ бу өрөбүл мэдиэнньик оптуорунньук күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Ону таһынан оптуорунньук күн инчэҕэй хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн сүүрбэ 19 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ күн сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 9-11 градус тымныы буолар, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолуоҕа. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга өрөбүл, бэдиэнньик уонна бу оптуорунньук сэрэдэ күн Балайда хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга суббота күн түүнүн 23 15 градус тымныы, күнүһүн 7-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 6-10 градус тымныы, күнүһүн 0-2 градус сылаас буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга субуота өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 25-29 градус тымныы, күнүһүн 10-13 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 425-21, күнүһүн 8-5 градус тымныы буолар уонна өрөбүл күн кыра хаардаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга Дьаҥы улуустарга суббота өрөбүл күн түүнү 26-25 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэ чэппиэр күн түүнү 21-18, күнүһүн 4-6 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу суббота өрөбүл күн Дьааҥы улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустара суббота күн түүнүн 25 сүүрбэ буолар, күнүһүн 11-10 градус буолар, тымныы буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түө сүүрбэ сүүрбэ, күнүһүн 3-0 градус буолар. Уонна Халыман дигир иҥэн улуустарга бу өрөбүл күн кыра хаардаах буолуоҕа. Арктика өҥөр улуустарга. Арктика өҥөр улуустарга суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ түө 25 сүүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 16-15 градус тымныы. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэпиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17 сүүрбэкки градус тымныы, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Уонна Арктика ыҥырын улуустарга октуорунньук уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Яны күммүтүгэр буолаана эстиилэрбит симмир буоларын курдук буола тураллар. Уопсайынан бу кулун тутар ый үрдээх элбэх эстиилээх ый ааһан эрэр. Инньэ киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Бу кулун тутар 29 күнүттэн муус устар үс күнүгэр дылы манна чэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ үчүгэй күннэр буолаллар, икки бааллаах күннэр. Онтон атын күннэр би понедельник, вторник, среда, чэппиэр күн үс-түөрт бааллаахтар буолаллар. Иннигинэн бу күннэргэ сэрэнэ сылдьаарын, субуота өрөбүл күн барыахха кэлиэххэ сөптөөх күннэр. Онтон понедельник, вторник, среда, чэппиэр күннэргэ манна сэрэнэн сылдьан, дьиэҕит таһыгар чугас сылдьан уонна ордук транспордаах дьоннор эрэнэн айаннаан диэн сүбэлиибит. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон кэлэппит, төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уот уматааччы, түөрэм туйахтаах, сиэр дьүһүннээх, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн бичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукич Тарасовка Тускулга истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Дьэ бу курдук чөл күн аайы биһиги ханаалбытыгар кини сүбэтин биир бастакыннан истэр буолар. Алексей Афанасьевич Миронов 1990 сыллаахха ыам ыйын бэһис күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр хорсун быһыытын иһин гвардия сержаныгар Миронов Алексей Афанасьевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Алексей Миронов 1912 сыллаахха кулун тутар сүрбэ тохсус күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Алта кылааһы бүтэрэн баран, холкуоска суотчутунан, нэһилиэк сэбиэтигэр суруксутунан, Бүлүүгэ норуот хаһаайыстыбатын салалтатын инспекторынан үлэлээбитэ. 1941 сыл балаҕан ыйыгар Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Оттон 1942 сыл олунньу уон ахсыс күнүттэн Улуу сэрии кыттыылааҕынан сылдьыбыта. 247 гвардейскай стрелковай полк бэргэн ытааччыта, гвардия сержана Алексей Миронов Москуба аннынааҕы кыргыһыы кэмигэр снайперскай хамсааһыны төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ. 1943 сыл бэс ыйын 33 күнүгэр Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх уордьанынан наҕараадаламмыта. Миронов Алексей Афанасьевич 129 өстөөҕү кыргыбыта бэлиэтэнэр. 1945 сыллаахха кулун тутар сүүрбэ ахсыс күнүгэр Алексей Миронов кыргыһыыга улаханнык бааһыран, кулун тутар отутус күнүгэр 705 ахсыс санитарнай батальоҥҥа сырдык тыына быстыбыта. Биир ыамҥа ити дойка бөтүөнэ 18 килэлээх дии. Ону толорон баран өссө таһынан эми туохтуу. Ол аата сүүрбэттэн сүүрбэттэн таха килени биэрэллэр биир ыамҥа. Ки эн ынахтарын биэрэлэр да? Оннук бу, оннун ынахтара бааллар. Ол аата күҥҥэ аны киэһэ буолла эмиэ уонча тахханы биэрэ буолтуна күҥҥэ отуттан тахха киирэ үүтү биэрэр ынахтар бааллар. Ол аата ыйга туонна. Механ авар олох бүрүгэрдээх киэҥ нэлэмэн саха эрэ сүүһүнү иитиэн наада, аһыыр айаҕын бэйэтин оҥостун наада, ону таһынан промышленноһы аатыахха наада буолар. Сөп да. Оччо промышленноһы ааттахпытына, промышленность отдача буолан бириэтэ буоллаҕа дии. Алдьархай саха эрэ сайдыа эбитэ буолуо. Михаил Николаевич сарсыарда хас чаастан истэҕиний Саха араадьыйатын? Алтатта истим. Саха араадьыйатын эрэллээх истээччитэ. Маны курдук үчүгэй биэриилэр биһиги ханаалбытыгар көстөллөр, көтүппэккэҕит көрөрүҥ, сэргээриҥ. Онтон дьэ билигин биһиги корреспонденнарбыт бэлэмнээбит материалларыгар киириэххэйиҥ диэн этиилээхпин. Дьокуускайга аан маҥнайгытын харахтарынан мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо пауэрлифтиҥҥа Арассыыйа чемпионата ыытылла турар. Саха сирин ааҕан туран күрэхтэһиигэ 16 эрэгийиэн кыттыыны ылар. Чемпионат түмүгүнэн дойду сүүмэрдэммит хамаандата талыллыа, онон бастыҥ спортсменнар күөн көрсөллөр сиһили биирдилээхпит Нюргуяна Егорова сырдатар. Тулууру, дьулууру, күүһү уонна сөҕүмэр кыаҕы эрэйэр пауэрлифтинг курдук чэпчэки атлетика ханан да чэпчэкитэ суох көрүҥэр дойду ааттаахтара күөн көрсөллөр. Брянскайтан кыттар Елизавета Саласина Дьокуускайга кэлэн дойду түөрт саҥа рекордун олохтоото. Штангалаах олорон турууга, өр анньыыга уонна становай тягаҕа бастыҥ көрдөрүүлэннэ уопсай зачокка чөмпүйүөннээтэ. Елизавета сэттэ сыл харбааһыҥҥа сылдьан баран көрүҥүн уларытаары пауэрлифтинг саалатыгар кэлбит. К маме подхожу, говорю, ну, я хочу фитнес заниматься. Денег тогда было немного, и она меня отдала просто в секцию по зрению, была возможность ходить бесплатно. Так как была база, 7 лет плавания, тренер взялся за меня сразу. В июне месяце я переступила порог зала, и в сентябре мы поехали на первый чемпионат России по жиму лежа. Все думали, что это восьмой класс, пора бы уже заканчивать и так далее, там немножко позанимаюсь, но вот недавно посчитали, что я уже 9 лет занимаюсь. 9! Я сама обалдела. Чемпионакка Ханты-Мансийскайтан, Челябинскайтан, Москуба уобалаһыттан күүстээх атлеттар кэллилэр. Ол эрэн сахалар даҕаны хаалсыбаттар. Өрөспүүбүлүкэбит доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо элбэх ааттаах-суоллаах спортсменнардаах. Олор истэригэр пауэрлифтиҥҥа Арассыыйаттан бастакынан аан дойду чемпиона буолбут Владимир Балынец аата дорҕоонноохтук ааттанар. Онон бу да сырыыга атлеттарбытыгар эрэл баар. Биһиги Хахабыт сирин хүрбэ хэттэ спортсмен көмүскүүр. Толор истэригэр хамый биллэр-көстөр титулованный буолбут Сазонов Игорь Орто Халыма буола. Кини буллаана Россия уонна аан дойду чемпиона буолар. Билигин буллааны бу кыргыттар кыттан бүттүлэр. Оннуттан уже биир кыһыл көмүстэннибит. Онно билигин бу кэнниттэн эр дьоннор киирсиэхтээхтэр. Сахабыт сириттэн бу Россия сборнайыгар үс спортсменнаахпыт. Тонна бу чемпионат түмүгүнэн эбиллиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эр дьоҥҥо хатыһыылаах киирсиилэр буолаллара күүтүллэр ордук ыарахан ыйааһыҥҥа. Бүгүн күрэхтэһии саамай баһарылаах күнэ. Түмүктэр тахсыахтара Россия саҥа хамаандата сүүмэрдэниэ. Мантан күһүн балаҕан ыйыгар спортсменнар Венгрияҕа эбэтэр Египетка аан дойду чемпионатыгар кытта барыахтара. Ульяна Егорова, Сара Неустроева, Георгий Григорьев. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл саҥа күн биэрии быһа эпииригэр бука барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт уонна бу чааска биһиги ыалдьыппытын кытта кэпсэтэр түгэммит үүннэ. Ол курдук талыы талба Таатта улууһугар быйыл төрүт оонньууларга Манчаары оонньуулара сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллаары турар. Дьэ бу туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка миниистирэ Леонид Спиридонов үтүө сырдынан. Леонид Николаевич үтүө сырдынан. Дьэ, бары кэтэһэ аҕай сылдьабыт, бу оонньууларбыт буолалларын уонна ытык Таатта сирэ бэйэтэ оттон айылҕатынан, дьонунан-сэргэтинэн Саха сиригэр аатырыан аатырар. Уонна дьэ, Оонньууларга бэлэмнэнии хайдах бара турар бу министиэристибэттэн? Ото билэргит курдук 2020 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт бэйэтин дьаһалынан бу Таатта улууһугар Сахабыт сирин төрүт көрүҥнэригэр Манчаары аатынан күрэхтэһиибитин буолар диэн бигэргэппитэ. Ол кэнниттэн бу үлэлэр аҕаламмыттара. Онон булаанатта бүгүн сүрдээх элбэх үлэ оҥоһулунна диэн этиэххэ наада. Ол курдук оттон бу Ил Дархаммыт бэйэтэ оргкомитет чэрчитинэн элбэх мунньахтары ыытта. Ону таһынан биһиги оргкомитеппит салайааччыта Сергей Васильевич Местников бу Сахабыт Республикатын председателин солбуйааччыта бэйэтэ Ильян саҕалаан ыытар. Онон бу элбэх Кини салайыытынан 19 комиссия бүгүҥҥү күннээххэ үрдээх элбэх үлэни оҥоро сылдьар диэн этиэхпин баарын. Ол иһигэр оттон киирэллэр бу эһиэхэ оттон бу транспорты спортсменнарбытын хайдах тиэрдэр комиссия олордор, аһатар, кинилэри ремонт оҥорор тутуу комиссиялара билигин үрдээх элбэх үлэни оҥоро сылдьаллар диэн этиэхпин баарын. Ону таһынан оттон бу күрэхтэһии дьону-сэргэни аннараа эмиэ хайдах көрсүү, атаарыы, онон сүрдээх элбэх киһи кыттыһар бу бэлэмнэнээһиҥҥэ ол курдук биһи Таатта улууһун кытта онтон республикабыт араас министерстволарын кытта оттон тэҥҥэ бу тэрээһини тэрийэ дьыбыт диэн этиэххэ наада. Биһиги бу спорт эрэ министерствота бу тэрээһиҥҥэ кыттыспаппыт. Ону таһынан өссө ити безопасность өттүтүгэр эмиэ элбэх үлэ ыытыллар диэн этиэхпин баҕарабын. Билэргит курдук биһиги Ил Дархаммыт бэйэтин туһаайыытыгар этэн турар бу биһиги Сахабыт сирин төрүт көрүҥнэригэр оонньуубут биһиги бэйэбит бу традициябытын салҕааһын диэн этэн турар. Онон биһиги бу тэрээһини үрдүк таһымнаахтык ыытыахтаахпыт, оннук сыал-сорук турар диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон бу кулун 30 күнүгэр Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ Манчаары оонньуулара хаалбыта бу диэри 100 хонук хаалла диэн кнопка баттыахтаахтар. Ону туоһулуур кнопка. Маныаха оттон эһиги бу нэһилиэнньэни кытта уопсайынан дьону-сэргэни кытта төһө көхтөөхтүк үлэлиигитий уонна дьон-сэргэ хайдах ылынар эбитий? Вот эти эппитим курдук дьаһал тахсыбытын кытта Таатта улууһа сүрдээҕин үөрбүт, дьон-сэргэ оттон кэтэһэр күүскэ, онуттан бэйэлэрин эмиэ үлэлэрин, хамнастарын бу тэрээһиҥҥэ эмиэ көмөнү оҥоро сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү күннээххэ Таатта улууһа көхтөөхтүк кыттар, биһигини кытта ыкса үлэлэһэр. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин истэригэр онтон бу Манчаары тэрээһинигэр диэн дирекция арылынна. Ол дирекция чэрчитинэн онтон бу туох бар тэрээһиннэрбитин барытын үлэлэһэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу күрэхтэһиибит буолара 100 хонук хаалла. Кулун тутар 30 күнүгэр биһиги ону үрдүк таһымнаахтык бэлиэтээриттэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол курдук оттон Тааттаҕа эмиэ оҥороллор. Кулун тутар 30 күнүгэр ону манна куоракка хайаан даҕаны эмиэ оҥоруохтаахпыт диэн Саха театрыгын уонна оттон ити Ойуунскай площадыгар биһиги тэрээһиннэри оҥоробут. Ол курдук оттон куорат олохтоохторун барытыларын ыҥырабыт. Манна Тааттаттан төрүттээх буоллуннар, оттон төрүт оонньууларга сыһыаннаах спорт эйгэтин сөбүлүүр дьоннор кэлэҥҥит бары бу кулун тутар 30 күнүгэр өрөбүлгэ Саха театрын иннитигэр Ойуунскай болуоссатыгар үс чаастан биһиги оттон бу тэрээһиммитин тэрийэбит. Оннуттан саҕаланыытыгар диэн эппитин курдук биһиги 100 хонук хаалбытын бэлиэтиир кнопка баттыахтаахпыт. Биһиги бу төрүт оонньууларбыт презентациялара, мастер-класстара буолуохтаах, онтон сомоҕолоһуу оһуохайа буолуоҕа. Онтон 4 чаастан Саха театрын иһигэр биһиги оттон бу Манчаары оонньууларбыт өрөгөй ырыата быйыл саҥа оҥоһулунна культура министерствотын кытта онтон конкурс оҥороммут кыайыылаах бу өрөгөй ырыаны айдылар. Ол өрөгөй ырыаны биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэриэхтээхпит. Ону таһынан биһиги оттон бу Манчаары оонньууларын брендбугун презентациялыахтаахпыт, хайдах буолуохтааҕый, ону сүрдээх үчүгэй ити мэдээллэри иин барытын көрдөрүөхтээхпит. Онуттан бу Таатта улууһун бэйэтин талааннарын кэнсиэрин ыытыахтаах. Онуттан Платон Ойуунскай олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгас спектакль көрдөрүөхтээхтэр. Онуттан 90 сыллаах кыайыы чэрчитинэн эмиэ бу эмиэ көрдөрүүлэр буолуохтара диэн иһитиннэрэбин. Онон буллаҕына дьэ бу куорат дьоно кэлэҥҥит сынньанан өрөбүл күҥҥэ Манчаары оонньуулара 100 хонуга хаалбытын бэлиэтиэххэрин бары бииргэ оннуттан сүрдээх үчүгэйдик тэринэн биһиги тобу оонньуубутун үрдүк таһымнаахтык ыытыахтаахпыт. Кырдьык бу Манчаары оонньуулара бэлиэр сүрбэккис төгүлүн тэриллэр уонна саха дьонугар сэргэтигэр сүрдээх улахан суолтаны ылар уонна үтүө үгэскэ кубулуйдаҕа дии. Манна Эн санааҕар биһиги кимиэхэ махтаныахтаахпытый? Онтон бу Манчаары оонньуулара бу республика сайдарыгар туох суолталааҕый эн көрүүҥ? Оттон бастатан туран биһиги Былатыан Ойуунскайга махтаныахтаахпыт. Кини оттон бу Сахабыт сиригэр халайан олорон бу төрүт национальнай көрүҥнэрбитин көрүҥ быһыытынан биллэрэн, онтон улахан тугу киллэрбитэ, саха сиригэр хамсаныыны киллэрбитэ, кини төбөллөргө көтүбээтэ Тааттаттан төрүттээх да. Ону таһынан биһиги Афанасий Егорович Алексеевка улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини бу саха сирин спордун салайа сылдьан бу Манчаары оонньууларын ыытыахха диэн киллэрэн, онуттан ыытан, онтон ылата бу сүрбүт кистөгүлүн биһиги бу төрүт оонньууларбытыгар бу Манчаары оонньууларын ыытабыт диэн кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит буоллаҕа. Ону таһынан Ил Дархаммытыгар бу правительствобытыгар биһиги өйүүллэригэр Леонид Николаевич, бу хассарда кэлэн ылдьытаабыккар эйиэхэ улахан махтал уонна бу кэтэһиилээх күүтүүлээх оонньууларбыт этэҥҥэ киһи сиэринэн санаа хоту ааһалларыгар баҕа санаабытын тиэрдибит. Махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэр Биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ төннүөхпүт. Үтүө хассарданнан хассардан оһуннары салгыыбын. Үлэ кэмигэр эмсэҕэлээбит Саха сирин түөрт киһитигэр саҥа Лада Гранта массыына күлүүстэрин туттардылар. Массыына хаһаайыннарынан Дьокуускай куорат икки уонна Бүлүү, Таатта улуустарын олохтоохторо буоллулар. Транспордар үлэ кэмигэр эмсэҕэлээһин түбэлтэтигэр уонна кэккэ ыарыылар түбэлтэлэригэр бэриллэр булгуччулаах социальнай страховка үбүн суотугар атыылаһылынна. Ону медицина көрдөрүүтэ баар уонна суоппардыыра бобуллубат страховкаламмыт дьоҥҥо биэрэллэр. Массыыналар бары хаһаайын тус уратытын учуоттаан оҥоһуллаллар, һэттэһил туһаныллар, ол кэнниттэн атын массыынаҕа уларытыллар. Онуоха эргэ массыына урукку хаһаайыныгар хаалар. Эмчиттэр уонна косметологтар тирии ыарыытын эмтээһин саҥа ньымаларын научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Тэрээһин икки күн устата Дьокуускайга ыытыллар. Манна аҕыһуонча киһи кыттар. Конференцияҕа эппиттэринэн араас вирустан сылтаан эбэтэр ыарыы өбүгэлэртэн хаанынан бэриллэн киһи этэ-сиинэ бааһырар, тириитэ ыалдьар. Саха сиригэр ордук псориаз ыарыы тэнийбит. Ону анал эмтэринэн хаптаталлар эбэтэр ыарыһах удьуорун генын үөрэтэн аныгы ньыманнан эмтииллэр. Псориаз ыарыыта элбэх, быдан элбэх. Ону ото псориаз тараастаах буолар. Туга формата, оны туох диэн бар медицина тяжесть течение заболевания диэн бар. Ыараханнык ыалдьар дьоҥҥо генно-инженерно-биологическай туох терапия диэн бар. Ону комиссия көрөр, онно буоллаҕына показаниялаах буоллахтарына оннук лечениеҕа барыахтарын сөп. Оччоҕуна воспаление үөскээбэт киһи тириитигэр. Тириигэ эрэ буолбакка, в целом организмҥа. Бу күннэргэ Владыка Роман Амма нэһилиэгин кинээс Александр Невскай чочуобунатын итиэннэ Абаҕа нэһилиэгэр Никола Дмитриевскай саҥа таҥара дьиэтин бастакы хыбаайатын сырдатта. Аммаҕа бастакы Преображенскай таҥара дьиэтэ 1924 сыллаахха тутуллубута биллэр, кэлин 1997 сыллаахха нэһилиэк киинигэр Чочуобуна тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Бу сыллар устата Амма прихожаннара Чочуобунаны көрөн-истэн, былырыын хапытаалына өрүмэн ыытан саҥардан оҥордулар. Маныаха Амма улууһун итэҕэллээхтэрин түмсүүтүн көрдөһүүлэрин ылынан Владыка Роман миэстэтигэр тахсан Чочуобунаны сырдатта, таҥараҕа сүгүрүй сиэрин туомун оҥордулар, малыыппа аахтылар. Салгыы Абаҕа нэһилиэгэр Никола Дмитриевскай таҥара дьиэтин бастакы сыбаайатын түһэриигэ кыттыыны ыллылар. Үлэ бөҕөтө ыытыллар. Манна өрөбүл аайыттан туох таҥараҕа үҥүү диэн буолар. Аны бэйэбит бу биһиги билигин туохпут батюшкабыт отец Павел диэн куораттан кэлэ сылдьарса. Кини кэлэн манна биһиэхэ службалары ыытар, рождественскай, пасхальный службалары. Эбэһээт сылга биирдэ, иккитэ кэлэн бара служба ыытар. Манна былаана божественная литургия, причастие, крещение буолар, исповедь буолар, было даже соборование, оннук ити таинстволар буолаллар сөп. А так бэйэбит манна өрөбүл аайы мустаммыт кыргыттар молитвалыыбыт. Ааспыт сыллааҕы көрдөрүүнэн республика 10 бастыҥ спортсменын ахсааныгар киирбит Мария Тараярова күнтэн күн ситиһиитэ хаҥыыр. Оҕунан тыга Россия чемпионатын икки төгүллээх бронза мэтээллээх спортсмена уонна Монтенегро Европа Гран-притын чемпиона быйыл Европа чемпионатыгар тиийэ сырытта. Маннык чаҕылхай спортсменнары Сунтаар улууһун дьаһалтата мэлдьи өйүүр үтүө үгэстээх. Тустаах тэрилтэ салайааччыларын кытта эҕэрдэлээн туран 100 000 солкуобайдаах сэртипикээти туттардылар. Ону тэҥэ кини тренера Балдар Балдановы эмиэ эҕэрдэлээтилэр. Мария билигин Анталия куоракка ыытыллыахтаах Турция Гран-при күрэҕэр бэлэмнэнэр. Бу охсаанын дьарыктаммытым уже бэһис сылым ааста. Бу билиҥҥи тренербэр Балданов Балдар Батаманкуевичка үһүс сылым буолла. Кини миин профессиональный спорт аҕалбыта. Ону ситиһиилэр кэлэн иһиэхтэрэ со временем. Чем дальше, тем лучше, чем больше выигрышей. Ну, улахан махтал тириэдиэхпин баарабын бу республикаҕа, улууспар, төрөппүттэрбэр, туох баар табаарыстарбар, уонна тренербэр. Хассыардааҥы хонунуммут итинни күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ бу нэдиэлэҕэ тугу суруйда? Хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Итии чэй рубрикаҕа аан дойду виртуоз хомусчута Юлиана Кривошапкина дьүрүйээнэ ыалдьыттаата. Кини айар үлэтэ саҕаламмыта хайыы-үйэ 25 сыла туолбут. Юлиана кэлиҥҥи кэмнэргэ Турция киинэлэригэр, сэрийээллэригэр уһуллар буолбута. Ол курдук Турция улуу артыыстарын кытта киинэҕэ хайдах уһуллубутун туһунан кэпсээтэ. Кинини Курулуш Осман диэн сэрийээл иккис сезонугар оруолга ыҥырбыттар. Бу туһунан сиһилии нүөмэргэ ааҕыҥ. Барыта оҕо туһугар диибит. Ол эрээри аныгы үүнэр көлүөнэҕэ ардыгар киһини сөхтөрөр да, киһи омнуолуу да көрөр түгэннэрэ бэлиэтэниэхтэрин сөп. Холобур, автобуска аҕам саастаах дьоҥҥо миэстэ туран биэрбэккэ олоруу, аһара таахтааһын түмүгэр сиэр-майгы өттүнэн доҕолонооһун көстөр. Оттон эдэр төрөппүттэр оҕолорун буойбаттар. Сиэр-майгы оҕо иитиитигэр сатараабытын туһунан сиһилии биһиги хаһыаппытыгар ааҕыҥ. Кыһыҥҥы этэрбэспит биир-икки сыл кэппиппит кэннэ хормуоска курдук мыччыстан хаалла диэн айманаллар. Оттон ардыгар сатаан харайбатахха, сыаналаах этэрбэһи үөҥҥэ да сиэтиэххэ сөп. Сөпкө харайыаҥ, уһуннук кэтиэҥ диэн тыйыс тымныылаах кыһын кэнниттэн саас кыһыҥҥы тэрбэстэри харайыы туһунан олус туһалаах сүбэни ааҕыаххытын сөп. Манна саха дьонугар сөптөөх атах таҥаһын харайыыга күннээҕи тэттик сүбэлэр эмиэ киирдилэр. Онон тускар туһан. Саас буолла даҕаны куорат уулуссаларыгар массыына ахсаана элбээн, тиэргэҥҥэ турар да миэстэ суох курдук буолар. Ол эрээри массыына ахсаана элбиирин курдук, суол быһылаана эмиэ үксүүр. Хас биирдии уруулга олорооччу дьону эчэтииттэн ордук куттаныахтаах. Кыл түгэҥҥэ ыксаан эбэтэр арыгы иһэн баран уруулга олоруу дьон олоҕор кутталынан суоһуурун умнумаҥ. Оттон суол быһылааныгар аҥардас массыыналар эрэ харсыһыылара киирбэт. Кэлиҥҥи кэмҥэ массыыналар умайыылара дьону дьиксиннэрэр буолла. Массыына айаннаан иһэн туохтан умайыан сөбүй? Бу уонна атын да суруйуулары Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Кулун тутар сүүрбэ ахсыс күнүгэр Айыы кыһата национальнай гимназия базатыгар пилота суох көтөр ааллары көтүтүү кубога буолаары турар. Бу тэрээһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэх уонна билим министиэристибэтэ көҕүлээһининэн ыытар. Ыытыллар. Дьэ, онтон бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна билимин министрин солбуйааччыта Степан Степанов, Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын директора Юрий Слепцов уонна бу гимназия бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Марина Харитонова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, Степан Андреевич, бастан туран бу күрэхтэһии суолтатын, күрэхтэһии хайдах быһыылаахтык барарын билиһиннэриэххэ, уопсайынан маннык күрэхтэһии бу биһиги республикабытыгар хонун хоус буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ тыла эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарсыарданнан ытыктабыллаах Хабыт сирин олохтоохторо, ыытааччылар ыҥырыыгыт иһин махтанабыт. Онтон биһиги былаана бу пилота суох көтөр аал биллэн туран бу кэнники сылларга олус күүскэ сайынна. Ол буолан баран бу хаҥа сүүрээн буолбатах дигинэ. Урут били өйдүүргүт буолуо уон сэттэ уон сылларга били War Skills, Junior Skills игин диэн хайдах били улахан тэрээһиннээх оҕо күрэхтэрэ им бааллар этэ дии. Ол оччолорго баар этэ дигинэ. Онтон кэлин кэлэн ити сайдан билигин аны бэйэлэрэ таҥан көтүтэр игин буоллулар. Уруккуга бэлэмҥэ сылдьыбыт эбит буоллахпытына. Ол курдук бу технологическай суверенитет иһинэн аны Россия иһигэр бэйэтэ били бэйэтин туохтарынан айыыларынан уонна инженернэй били конструкцияларынан айар буоллубут дии. Ол түмүгэр былырыын национальнай проект иһинэн биһиги Сахабыт сирэ федеральнай проекка сүүйэн турар, грант сүүйэн турар. Ол сүүйбүтүн түмүгэр буоллаҕына бу 18 оройуоҥҥа туох бу беспилотная авиационная системы кабинеттара диэн үллэриллибитэ. Хаччы күүлүбүтүн түмүгэр. Ону тэҥэ буоллаҕына бу билигин аны үөрэтэрбит уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарарбыт туһуттан араас күрэхтэр буолаллар. Дьиҥинэн бу Кубок министерство эрэ буолбатах, өссө элбэх күрэхтэр бааллар. Күһүн былырыын буола сылдьыбыта, сайын буола сылдьыбыта ити федерациялар бааллар, чааһынай тэрилтэлэр бааллар да. Ол мустаннар били бэйэлэрин ыккардыларыгар били алтыһыыларын иһигэр игин маннык киирэр тэрээһиннэрдээхтэр. Онтон биирдэстэрэ бу бүгүн Айыы кыһатыгар буолаары турар Кубок Министерства образования и науки диэн тэрээһин. Бу тэрээһиммитигэр 18 хамаанда кыттыаҕа, 10 оройуонтан 120 120-чэ кыттааччылаах. Бастакытын былырыын буолбута, быйыл иккиһин буолар. Быйылгы уратыта диэн студеннар кыттыахтара уонна преподавателлэр, педагогтар эмиэ күрэхтэһиэхтээхтэр. Дьэ, Юрий Михайлович, анаан минээн Чурапчы улууһуттан айаннаан кэллигит. Бастатан туран, оттон эһиги оскуолаҕытыгар бу пилота суох көтөрү ааллары оҥорууга, үөрэтиигэ хайдах үлэ барарый? Ча, үтүө сырдынан буоллун. Бастатан туран, оттон биһи бу программаҕа киирбиппиттэн төһүдээн үөрэбит, үлэбит үрдээн ситимнэннэ, уонна оҕолорбут да көрдөрүүлэр элбээн эрэллэр. Онон бастатан туран, онно түгэнинэн туһанан үөрэхпит министерствотыгар мин бэйэм коллективым уонна оҕолорум ааттарыттан дириҥ махталбытын биллэрэбит. Оттон бу программа буллаҕына үрдээх киэҥ ис хоһоонноох диэн. Манна буллаҕына биһиэхэ үрдээх элбэх оборудованиелар кэллилэр. Онно биһиги икки кабинеты бэлэмнээтибит, онно спорт хаалабытын бэлэмнээтибит. Манна буллаҕына оҕолор дьоҕурдарын сайыннарар араас көмпүүтэрдэр уонна ремонтнай зоналар, онно бу пилота оһох көтөр ааллар кэллилэр. Манна буллаҕына биһиги эмиэ биэс үлэһиппин, учууталларбын Хабаровскай кыраайга бастаан үөрэттэрбитим. Уонна дьэ ол үлэһиттэр кэлэннэр билин үрдээх сүрдүк олоххо киллэрэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Манна буллаҕына бу көтөр ааллары көтүтүү эрэ диэн буолбатах, анал программалаах, бастаан буллаҕына оҕо муляжка үөрэниэхтээх, онтон сетка иһигэр көтүтэ үөрэнэр, онтон дьэ биирдэ киэҥ били улахан полетный зона аатыхыахтаах диэн. Ону бу Марина Харитонова биир бүгүн биһи сүүмэрдэммит командабыт чилиэнэ. Оннотто бүгүн Чурапчы гимназиятыттан алта сборная командабытын аҕаллыбыт, алта үөрэнээччилээх. Маннатта сүрүннээн бэһис, алтыс, сэттис класстарын тириэһиргээн сылдьаллар эбит. Оннуттан номнуо биһиги республика таһымыгар бу профессионалы күрэххэ биһиги ситиһиилэннибит. Ол курдук биһиги үөрэнээччибит Макаров Влад үһүс миэстэни ылбыта профессионалы күрэххэ. Онно төһүдээн интириэһиргииллэр. Онно биһиги улууспутугар эмиэ биир тирэх киин быһыытынан каникулярнай школалары тэрийэбит. Ол курдук кыһын улуус оҕолорун түмэммит каникулярнай школаны тэрийбиппит. Онно билигин хайыҥы лааҕыры тэрийээри сылдьабыт. Ити курдук оттон үлэбит ситимнэнэн баран иһэр. Оннуттан өссө даҕаны ситиһиилэр оннуттан оҕо интэриэһэ элбээн иһиэ диэн эрэллээхпит. Онно кэ уонна уһуйааччылар таһымнарын ити үрдэтэр сыаллаах араас үөрэххэ үөрэттэрэн кэлэн опыттарын оҕолорго көрдөрөн билигин оттон бу республикабыт сайдыытыгар олус диэн улахан кылааты биэрэллэр. Онтон дьэ Марина эн гимназияҕа бэһис класс үөрэнээччитэҕин дии үөрэнэҕин. Куруһуогун туһунан кэпсээ, хайда дьарыктанаҕытый уонна төһө элбэх оҕо баарый? Биһи кружокпутугар алта оҕо сылдьар, бэһистэр, алтыстар, сэттистэр. Кружокпутун Дьулус Семенович үөрэтэр. Оттон симуляторга хайааччыбыт хаамай бастаан дроҥҥа хайаабыппыт. Туохха кылааска, кыракый кылааска. Онтон уже симуляторга киирбиппит, онтон сеткаҕа көтүтэбит. Эн бэйэн ордук тугу ордороҕунуй холобура тугу үөрэтиэххин эбэтэр тугу сэҥээрэҕиний? Оттон симуляторы сөбүлүүбүн, ыытарбын. Кыргыттар элбэххит да? Үһүөбүт эдэ. Үһүөҕүт эрэ. Билигин хамаандаҕыт туһунан кэпсээ. Бу холобура бу бүгүн буолар дии. Айыы кыһатыгар. Ол онно төһө бэлэмнээх кэллигити? Оттон бэлэммин дии саныыбын. Дьэ махтал. Уонуттан ситиһини баҕарабыт, кыайыыны хотууну. Дьэ онуттан Степан Андреевич түмүккэ кыайыылаахтары туох күүтэрий? Онуттан бу пилота суох көтөр ааллары сайыннарыы инникитин төһө инникилээҕин көрөргүнэн? Үчүгэй ытык буолла, ити махтал. Бу буолла бүгүн билэппитим курдук кыттыылаахтарбыт элбэхтэр. Ол курдук студеннар да бааллар, преподавателлэр күрэхтэһиэхтэрэ, бары биллэрин курдук оттон дипломунан, мэдээлинэн наҕараадаланыахтара. Бу биһиги бастакы били туохтарбыт буолаллар ба тарҕатыахтаах били локомотив буолар, тумус туттуохтаах дьоммут буолаллар. Онон кинилэргэ эппиэтинэс улахан. Ону тэҥэ буоллаҕына манна этиэххэ наада биһиги партнердарбытын Саха дрон, ити технопарк, Федерация дронов игин кэлэн кыттыахтара Росавиацияттан тиийэ бэйэлэрин кэккэ бириистэрин туттарыахтара. Вот, оннуттан халгыыттан эмиэ үлэлэһэргэ бэлэммит. Бити биһиги курирующий председатель солбуйааччыта Семенов Анатолий Сколонович бэккэ диэн билэбит. Кини хайдах өйүүрүн, бэйэтин били сонуннарыгар эмиэ наар кэпсии сылдьар. Били баһыылка тиэрдиитигэр буоллун, тыа хаһаайыстыбатыгар буоллун, медицинаҕа буоллун, МЧС-ка буоллун, барытыгар туттуллар буолан эрэр билигин дрон. Онон лаппа инникилээх диэн сыаналыыбыт. Сөп. Степан Андреевич, Юрий Михайлович уонна Марина бүгүн хасырда кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥит, күрэххит олус ситиһиилээхтик уонна үчүгэйдик этэҥҥэ аһарыгар баҕарабыт. Ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччүлэрбит, эн сулускун биэһэнтэн үөһээ диэн бырайыакпыт быйыл үһүс төгүлүн саха дьонун сэргэтин хараҕын далыгар үрдүк таһымнаахтык ыытылла турар хас субуота ахсын көрөр буолуохтааххыт. Дьэ, бу иннинэ эһиги сүүмэрдиир түһүмэх таһаарыыларын көрбүккүт, билигин ол түмүктэннэ, аны иннибитигэр дьэ күрэс саҕаланар. Кэлэр материалы көрүөххэ, сэргиэххэ. Күндү оҕобор, сэрбэкэ сиэннэрбэр Быйылгы эн сулускун бэйэн плюс ырыа күрэҕэр өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан туһунан эйгэҕэ үлэлээн-хамнаан кэлбит, билигин да үлэлии сылдьар дьон күөн көрүстүлэр. Онон тыҥааһыннаах сүүмэрдиир түһүмэх биир ый устата ыытылынна. Кыттааччылар ох курдук оҥостон, талааннарын киэҥ дьүүлгэ көрдөрдүлэр. Сүүмэрдиир түһүмэҕи 24 кыттааччы ааһан, салгыы ырыаллыгынан айанныырга туруннулар. Владлена Павловна, пожалуйста. Егор Егорович, олох барыбытын турукка киллэрдин дии. Наһаа үчүгэй куоластааххын, ураты тыамбырдааххын народ, народнай, бу народ талаана буолла дии. Онон мин наһаа астынным. Бырайыак дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Владлена Бурнашова Сахаайа буолар. Кини баай уопута, дириҥ көрүүтэ, хас биирдии кыттааччыга тустаах сүбэтэ сыанабыла ырыаһыкка эрэх-турах санааны көхсүгэр кынаты аста. Эйигин дьэ дьүүллүүр сүбэ олус үчүгэйдик сыаналаата. Дьэ чахчы кырдьык даҕаны биһиги Сахабыт сирэ баай көмүһүнэн, алмааһынан эрэ буолбакка эрэ дьонунан баай, талааннаах дьонунан. Ону биһи барытын көрдүбүт, онно мин наһаа махтанабын, сөҕөбүн хас биирдии кыттааччыларга. Тоҕо диэтэр бу араас идэлээх дьоннор кэллэхтэрэ дии. Ону бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Оннуттан дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ бу миигин кытта үлэлэспит дьүүллүүр сүбэҕэ махтаныахпын баҕарабын, наһаа үчүгэйдик үлэлээтигит. Уонна миигин эмиэ бу дьүүллүүр сүбэ председателинэн ыҥырбыккытыгар саха көрдөрөр, иһитиннэрэр компанияҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Түһүмэҕи ааспыт кыттааччыларбытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онон дьэ бу бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ дьэ кимнээх ааһаллар эбитий, ону дьэ бүгүн бары олох илэ харахпытынан көрүөхпүт. Оттон күрэх ыытааччылара Георгий Белоусов уонна Сардана Лыткина кыттааччыларга ис сүрэхтэриттэн ыалдьан, тэҥҥэ үөрсэн, долгуйан, хас биирдии ырыаһыты сыана иннигэр кэтэҕэр арыаллыы сырыттылар. Оттон түөлбэлэр иин көрбүт эбит буоллаххытына, Александр Васильевич ыҥыраңҥыт ыллатыаххытын сөбөбүт киниэхэ ырыата тиийбэт эбит. Хэп. Дьэрэ ол курдук оччоҕуна билигин Афанасий Никентьевич эн. Сулускун! Ырыы аргыстаах, үөрүү көтөллөөх, наһаа үчүгэй биэрии. Онон мин эмиэ ыытааччы буоларым быһыытынан онно сүрдээҕин хайда эрэ сүргэм көтөҕүллэн киирэбин һэртэ студияҕа. Бу бэйэтэ бырааһынньык курдук. Онон наһаа үчүгэй хамаанда. Бу бырайыак баара олус туһалаах дьоҥҥо. Дьон бэйэтин киэҥ эйгэҕэ көрдөрөрүгэр. Хайа онуттан холобур хайаан даҕаны ол кыайалларыгар диэн буолбатах буоллаҕа дии Даайа. Холобур туох диэн кинилэр уһуллан хаалбыттара ити телевидение фондатыгар хаалан хаалар. Холобур оҕолоро, сиэннэрэ кэлин ылан көрө сылдьыахтар. Ону өссө интернет ситимигэр тарҕаталлар. Инньэ гынан мин санаабар наһаа туох да оһуобай ааттаах биэрии бырайыак дии саныыбын. Санатар буоллахха, быйылгы Эн сулускун ырыа күрэһэ үһүс төгүлүн ыытыллар. Биэһиннэртэн аҕа саастаах дьоҥҥо анаан аан маҥнайгытын 2019 сыллаахха ыытыллыбыта. Оттон күн бүгүн бырайыак өссө тупсан, дьон-норуот тапталын сүгүөн сүгэр. Билигин күрэххэ кытта кэлэр дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлиэм этэ. Кинилэр оттон бу сүүмэрдиир түһүмэҕи ааспыт уопуттаах дьон буоллахтара дии. Онон бу дьүүллүүр сүбэбит кинилэргэ биэрбит сүбэлэрэ-амалара, уонуттан бэйэлэрэ кыттыбатах түһүмэхтэригэр дьүүллүүр сүбэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу этэр эбитий диэн иһин биир өссө биирдэ чиҥэтэн көрүөхтэрин наада. Ону биһиги компаниябыт НВК сыһыарыытыгар уонна социальнай ситимнэригэр көрүөххэ сөп. Ол онно дьүүллүүр сүбэ наһаа үчүгэй барытын этэргэ диэри этэн биэрэ сылдьар. Эн бу салгыы ааһарын туһугар тугу гыныаххын нааданы? Ол ону барытын толордоххуна, этэргэ диэри олох арыынан хатааһылыыр курдук тута финалга тиийэ туруоххун сөп. Ой, Анастасия Касьяновна, по-русски я хочу сказать вам. У вас замечательные природные данные. Очень жаль, что вы упустили, видимо, шанс, что ли. Вам надо было учиться вокальному искусству, пели бы в опере. Финалга сүүрбэ түөрт кыттааччыттан алта эрэ кыттааччы ааһыаҕа. Ким ааһарын эһиги эмиэ быһаарар кыахтааххыт. Онон эпиир кэмигэр ысымы сыытан куоластыыргытын умнумаҥ. Хаамай ответственный туохха киирэн эрэбит маймаҥҥа. Тон билигин өссө даҕаны үчүгэйдик өссө толору киирсиэм диэммин баҕа санаалаах турар. Ситиһиини баҕарабын, ырыа олох аргыһа диэн мээнэҕэ эппэттэр, кырдьыга даҕаны ырыа киһи дууһатын байытар, киһи үөрэр да, хомойор да кэмигэр батыһа сылдьар дьикти алыптаах ырыа. Онон отто ырыанныын тэҥҥэ бииргэ доҕордостоххуна эн үйэҥ уһуур диибин. Онон барыгытыгар өссө төгүл ситиһиилэр баҕарыам этэ. Аны биир ый устата ыллам ырыа күрэһин саха ханаалыгар хас субуота күн киэһэ сэттэ чаастан көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үүммүт үтүө астарынан уонна биһиги биэриибитин салгыыбыт. Кулун тутар 19 сүрбэ үһүс күннэригэр Астана куоракка Саха сирин муосчуттара дойдуларын Сахабыт сирин үрдүк таһымҥа көрдөрөн кэллилэр. Ол курдук бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар Уус норуот уус-уран оҥоһуктарын пуондатын бырайыакка салаатын исписэлииһэ Дора Адамова, Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара Гаврил Постников, итиэннэ Саха Республикатын норуотун маастара Леонид Соловьев үтүө сарынан. Үтүө сарынан күндү ыалдьыттар, бастан туран эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Маны курдук үрдүк чыпчаалга бэйэ республикатын билиһиннэрэн кэлбиккитигэр, онон Дора Николаевна, Российскай Федерация Президенин култуураҕа көҕүлээһиннэргэ пуондатын гранын ылбыт эбиккит. Бу туһунан кэпсэтин саҕалыахха. Бу биһиги проектпыт аан Сэлии муоска сэһэн аан дойдутааҕы муосчуттар фестиваллара диэн ааттаах этэ. Биһи 2000 сүрбэ 2024 сылга бу граны сүүйэммит проекпыт бу сүүрбэ биэс сылга оҥоһуллуохтааҕын ыыттыбыт. Ол проекпытыгар төһүү күүһүнэн Саха сирин правительствота тас дьыалалар министерстволарын уонна культура духовнай министерствота духовнай сайдыыга министерствотын көмөлөрүнэн ыытан бу 19 региону мунньаммыт Россияттан уонна Казахстан, Китай мосчуттарын илдьэ биһиги министрбит культура, духовнай сайдыы министрэ салайааччытынан Афанасий Ноев буоламмыт 55 киһи Астана куоракка мустаммыт бу фестивали тэрийэн кэллибит. Основной Казахстаҥҥа партнербут Астанаҕа баар нуучча диэтэ диэн Российское посольство культурнай центра. Онно куонкурустааҕы үлэлэрбит 19 сүрбэ үс чыһылаларга туран дьэ элбэх баҕайы кинилэр күн аайы мероприятие ыыталлар. Онно сүрдээх элбэх киһи эмиэ сылдьан көрдүлэр, иһиттилэр. Кинилэргэ буллаҕына бу сэлии муоһуттан оҥоһуктар Аан маҥнайгы көрүүлэрэ, истиилэрэ инньэ гынан интэриэстэрэ сүрдээх улахан буолла. Ону таһынан Астана Экспо диэн выставочнай центрга бу Казахстан норуота мусульманскай итэҕэллээх буоланнар кинилэр бэйэлэрин бырааһынньыктара Наурус Саҥа дьыл сүрбэ биир сүрбэ биэс чыһылаларга бырааһынньык биллэриллэн тэрийэллэр эбит уонна онно сүрдээх улахан бырааһынньыктааҕы выставка ярмарка кытынныбыт. Ол аата икки сиринэн ыртыбыт. Туох баар бу 19 регион кыттаммыт дьоннор дьэ көрдүлэр, сөхтүлэр, сүрдээх ыйыталлар, наһаа элбэх боппуруоһу биэрэллэр. Мамонты вымерли, где вы взяли да диэччилэр бааллар аха. Чол курдук бу икки күнү тура, үс күн турарбытыгар сүүстэн тахха тыһынча дьон аастылар. Аха, наһаа элбэхтэр били бырааһынньыктарын наһаа бэлиэтииллэр эбит. Онно таҕайан эттэххэ бу Казахстан президена Касым Жамар Такаев кэлин эҕэрдэлээбитэ. Биһи выставкабытын көрөн ааспыта, дьоммутун кыттааччыларбытын кытта кэпсэппитэ. Ол таһынан Россия посола Казахстаҥҥа Алексей Бородавкин Афанасий Ноевтыын эмиэ бу кыттааччыларбыт оҥоһуктарын барытын кэрийэ сылдьан, кэпсэтэн, билсэн ааспыттара. Дьэ, бу курдук Астана киэҥ түһүлгэтигэр дойдубут араас муннуктарын маастардара кэлэн биир сиргэ түмсэн олус үчүгэй бэстибээл буолбут эбит. Онтон Леонид Прокопьевич, эн бу күрэххэ ис хоһоонноох ис хоһоонноох оҥоһуктар диэн номинацияҕа кыайбыт эбиккин дии. Уонна бүгүн бу биһи студиябытыгар эмиэ үлэлэргин илдьэ кэллин, баһаас төлөн туһунан кэпсээрэ. Бу туох «Жизнь на озере» диэн күөл таһынааҕы күөл таһынааҕы олох диэн бу сэлии муоһа Кини кыра да буоллар, оттон бу дьон сэҥээриитин уонна сыанабылын ылла. Сюжетная композиция диэн номинацияҕа первый миэстэни ылла. Дьэ, онтон атын кыттааччылар хайдах ыаналаатын, хайдах оҥоһуктар кэлэн турдулар? Атын туохтар эмиэ дьаҕай күүстээхтэр, үчүгэй баай үлэлэр бааллар. Дьэ онтон кыайан баран төһө үөрдүҥ уонна бу кыайыы? Бэйэм даҕаны соһуйдум диэххэ көрө сыаналаабыттарыгар. Тугу биэрэрий бу кыайыы эйиэхэ? Оттон инники күүһү, санааны. Гаврил Гаврильевич, эн бу күрэххэ маннык бэстибээлгэ бастакытын баран кытыннын дии. Дьэ, туох аналаах кэллин? Бу аан дойду таһымнаах күрэххэ бастакыбын кыттабын тас дойдуга буолаары буолан. Онуттан бу Россия 19 регионуттан уонна Кытай, Казахстан сирдэриттэн былаана 75 маастар 106 үлэтэ киирбитэ бу күрэххэ. Онно буллаҕына түөрт көрүҥҥэ арахсан кыылы-сүөлү дьүһүйүү, ис хоһоонноох оҥоһуктар, дьиэҕэ-уокка, олоххо-дьаһахха туттуллар мал-сал көрүҥнэрэ уонна Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах үлэлэр диэн. Онно булаана ити иннэ Саха сириттэн 14 маастар 25 үлэтэ киирбитэ. Ол иһигэр буллаҕына Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр училищеттан алтаҕа уон үлэтэ киирбитэ. Онно дьэ ити бу күрэххэ аан дойдутааҕы таһымнаах дьүүллүүр сүбэ көрүүтүнэн бу түөрт көрүҥҥэ төрдүөннэригэр Саха сирин маастардара бастакы миэстэни ыллылар уонна биир иккис миэстэ. Мин холобура тус бэйэм бу турар кыыс оҕо ити ол дьэ хаһан улаатан диэн үлэм. Дьэ, маны курдук өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар, кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтал. Өссө даҕаны маннык үөрүү-көтүү аргыстаах кэлэн ылдьытыыр буолаар. Махтал. Махтал. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сылымынан Саха сирэ. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка аҕыс чаас буолла биһиги саҥа чааска үктэннибит. Онтон бу чааска эмиэ биһиги үгүс элбэх тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбыт кэлэн эһиэхэ туһалаах кэпсэтиини таһаарыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Онтон санатыах тустаахпыт бүгүн халандаары арыйбыппыт. Кулун тутар 26 ахсыс күнэ чөл күн буолар. Бүгүн туох барыта бэйэбит илиибитигэр баарын умнуо суохтаахпыт. Онон үөрэ-көтө уонна сырдыгы сыдьаайа үтүөнү түстүү сылдьыахха. Дьэ уонна бу сарсыарда халааммыт туруга хайдаҕый билиэххэ, истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31 градус тымныы этэ. Күнүһүн киин, күнүһүн киин улуустарга 14 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илинигэр улуустарыгар 27, күнүһүн 13, соҕуруу улуустарга 23, 13, Бүлүү сүнньүнэн 30, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 28, 20, Арҕаа улуустарга 25-15, Ылман-Дигир улуустарыгар 29-17, Дьааҥыга 28-18, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 26, күнүһүн 18 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 23 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түгэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 12 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит айаҕас буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар республикабыт хассыардааҥы хонунаран истэбит. Эпиргэ сырдаҥ уһуннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сырдана. Алроса компания юбилейный сир аннынааҕы рудник проегын оҥорон саҕалаата. Бу рудник билигин Алроса компания төрдүс үлэлии турар сир аннынааҕы руднигынан буолуон сөп. Юбилейный трубката 2013-18 сылларга компания биир сүрүн айылҕа баайын биэрэр сирэ этэ. Онто 2021 сылга оҥорон таһаарыыта аччаан, кылаат 16 бырыһыаҥҥа тиийэ кыччаабыта. Онон билигин проект рудниктан хостооһун үлэтин 2032 сылга саҕалыыры сабаҕалыыллар. Саха сиригэр үүт продукцията массыына сыаната айан төлөбүрэ үрдээтэ. Ол курдук, республикаҕа 2025 сыл олунньутугар сыллаах инфляция 9 сыалай 8 дэһээтэйттэн 10 сыалай 2 дэһээтэй бырыһыаҥҥа тиийдэ. Манан сиэттэрэн бородуукта сыаната түргэнник үрдээтэ, онтон табаарга сыана кыратыга билиннэ. Үүт аһылыкка сыана тиийиттэн, хамнас төлөбүрүттэн бэлэм оҥоһугу оҥорорго аналлаах матырыйаалга сыана үрдээбититтэн таҕыста. Дьокуускай куоракка аан маҥнайгытын космическай криминалистика кэскилин турумнуур төгүрүк остуол буолла. Кыттыылаахтар буруйу кэһиини космостан силиэстийэлиири кэпсэттилэр. Көрсүһүү иитинэн спутник кэтээн көрүүтүн даанайдарынан коррупцияны кытары охсуһуу күрэх түмүгүн таһаардылар, кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Тэрийээччилэр Россияҕа космическай криминалистика сайдыытыгар үөрүйэҕи атастаһар, санааны үллэстэр кэмпириэнсийэни сылын ахсын ыытыллыа диэн эрэнэллэр. Космическая криминалистика диэн бу дистанционное зондирование Земли туһанан араас космическай снимоктары анализтан бу араас туохтары криминаллары көрөөһүн улахан космостан көстөр хаартыскаларынан ханнык эрэ событие буолбутун холобур ханнык кэмҥэ массыына тимирэн ууга турарын эбэтэр туора ханнык эрэ объект баар буолбутун хүппүтүн космическай хаартысканы анализтан информация бэриллэн экспертиза оҥоһуллар. Оҕолор бэйэлэрэ туспа стереотиптара суох эрдэттэн үөскээбит. Кинилэр аһаҕастык көрөллөр, ыраастык уонна ыраастык токуйдуулар. Кинилэр хаһан даҕаны улахан киһи сатаан көрбөтүн булан өйдөөн көрүөхтэрин иһин. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, элбэх грант хаһаайына, саҥаны кэскиллээҕи киллэрсибит Семен Барчахов сырдык кэриэһигэр үһүс төгүлүн сааскы ат күрэҕэ ыытылынна. Күрэх икки көрүҥҥэ арахсан ааста. Саха көлүүр аттарын сүүрдүү уонна эстафета. Түмүккэ 2400 метрэ уһуҥҥа сүүрүүгэ муҥутуур кыайыылааҕы быһаардылар. Эдэр сылгыһыт Михаил Николаев Кураҕаччы диэн быһый ата кимиэхэ даҕаны иннин биэрбэтэ. Сүүрдүбүт аттарым уруккаттан сыл аайы сүүрдэр аттарым. Онон билэр аттарым. Онон онтон билигин бу килиимэт да тугунан ийэн халлааннар тымныылар, ийэн тибиилэр ийэн буоланнар бааллыылара арыый аҕай ситэ илик. Үстээхтэри кытта киирсэн, бу балтараа саастаах киһи иккитин саҥа туулаһа тигиллэр киһи. Бастаата. Маладьыас. Арааһа иилигин Бой биэрэбит бол. Саҕаттары киирсэ сатыыбыт. Улаатынарыахтаахпыт билигин. Ити премьерга хабыстахтарына. Бу чааска тахсыахтаах нуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар күн аайы биир бастакыннан көрүҥ сэргээҥ. Онтон дьэ билигин биһиги бу ханаалбытын уонна саҥа күн биэриини көрө-көрө үгүс дьон чэйдэнэ олорор буолуохтаахтар. Эһиги аһыыр аскыт алгыстаах буоллун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы аһылык хайаатар даҕаны тотоойу уонна иҥэмтиэлээх буолуохтаах. Онтон Онтон Айыы сыдьаай Айыы оҕолорун сыдьаайа кэрчиккэ бүгүн Айыы кыһата оскуола оҕолоро Эрсан Турнин уонна Аня Лотова сөптөөх аһылык туһунан бырааһы кытта кэпсэттилэр. Ону көрүөххэ. Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубриканы биһиги Аня уонна Эрсан ыытыахпыт. Эһиги сарсыарда тугу аһыыгытый? Мин көөрчөх уонна хааһы сиирбин сөбүлүүбүн. Онтон эн Аня? Мин суорат эбэтэр йогурт сиирбин сөбүлүүбүн. Бүгүн биһиги сөптөөх аһылык туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьытты кэллэ гастроэнтеролог быраас Наталья Николаевна Иннокентьева. Үтүө сарсыарданан Наталья Николаевна. Үтүө сарсыарданан. Сарсыардааҥы аһылыкка биһи тугу сиэхтээхпитий? Сарсыардааҥы аһылык биһи күннээҕи бу күнү хадаа атаарарбытын быһаарар. Ол иһин биһи массыынаны улахан айаҥҥа турунаары туран заправкаланарбыт да бензин кутабыт дии. Ол курдук эһиги эмиэ сарсыардааҥы аһылыккыт заправка курдук эһиги эккитиэр сиҥҥитиэр энергия биэрэрин курдук аһыахтааххыт. Аскыт элбэх буолуохтаах. Хааһы, онтон арыылаах хлеб сиэххэ сөп, сымыыт сиэххэ сөп, бутерброд сыырдаах сиэххэ сөп, эгэлгэлээх ас буолуохтаах. Үүт аһылыгы эмиэ сиэххэ сөп сарсыарда. Биһиги күҥҥэ хаста аһыахтаахпытый? Оҕолор күннээҕи рационнара үс хүрүн аһылыктан турар. Ол аата сарсыардааҥы аһылык, эбиэт уонна киэһэ дьоҥҥутун кытта киэһээҥҥи аһылык. Ол икки ардыларыгар биирдии маннык перекус дииллэр дии нуучалыы эттэххэ перекус баар буолуон сөп ол эрэн эһиги хас чаас аайы аһыыргыт эмиэ хатаммат кыра-кыралаан тута сылдьан иһиир оҕолор иһин баар буолаллар бытта хлеб тутан иһииллэр печенье тутан иһииллэр или сок иһэллэр онтукалара чаастан чаас аайы хотору-хотору аһыыллар оннук буолар буоллаҕына биһиэхэ хаамытыгар глюкоза ол саахар дэлби тахсар ол тахсар буоллаҕына инсулин тахсар. Ол оҕолор түргэн маайда уойуохтарын сөп. Ол иһин аһылыкка режим бар буолуохтаах. Иккилии үс час ас иккардыгар перерыв, ол аата тохтобул бар буолуохтаах. Күөх үүнээйи оҕуруот аһа чопчу туох туһалааҕый? Очоҕуспут күөх үүнээйи оҕуруот аһа эрэ киирдэҕинэ үчүгэйдик үлэлиир. Оҕуруот аһын аҕыйахта сиир оҕолор, улахан дьоннор очоҕостор хатаан үлэлээбэккэ очоҕос ыарытын ыалдьыахтарын сөп. Хатаан туалеттаабат буолуохтарын сөп. Истэригэр баас үөс күөн хөп, витамин тиийбэтиттэн хөп. Күөх үүнээйигэ чуолаан витамины группы Б диэннэр бааллар. Фолиевая кислота, витамины B12, ол күөх эрэ үүнээйигэ бар. Онон күөх үүнээйигэ эбэтэхпитинэ биһиэхэ ол витаминнэр хантан даҕаны халлаантан көтөн кэлбэттэр. Витамин B9, ол фолиевая кислота, күөх өҥнөөх маннык от күөх өҥнөөх салаттарга бар. Маннык кыпкытай микрозеленини көрөччүт да күөх өҥнөөх салаттарга, шпинатка, брокколига бар буолар. Ол буоллаҕына биһи хааммыт эргииригэр хаамай туһалаах витамин. Хаан үөскээн тахсар клеткаларыгар кини наһаа үчүгэй маннык күүс биэрэр. Ол иһин биһиги анемияны анемиялыахпытын баҕарбат буоллахпытына оҕуруот аһын эмиэ сиэхтээхпит. Сандал сааспыт кэллэ. Биһиги настроениебытын көтөҕөөрү туох аһы сиэхтээхпитий? Уһун-уһун кыһыммытын туораан, эппит-сииммит битэмиинэ аччаан, нуучалыы эттэххэ авитаминоз туругар тиийэбит. Ол иһин биһи бэйэбитин үөрдүөхпүтүн, көтүтүөхпүтүн, битэмииммитин өрө маннык өрө таһаарыахпытын баҕарар буоллахпытына, элбэх оҕуруот аһын сиэхтээхпит. Хаппыста иһиэххэ сөп. Отон. Отон арааһа отон эгэлгэтэ билигин холодильникка балкоҥҥа сытаннар ууллан эрэллэрэ буолуо. Онон ону астанан, утах гынан, морс гынан, этэр барыанньа оҥостон, пирог оҥорон оннук оҕур отонтон иһин үчүгэй баҕайы минньигэс астар астыахха сөп төрөппүттэри кытта. Онон төһөнөн элбэхтик, эгэлгэтик, араастык араас сир аһын сиир буоллаххытына, оҕолор оччотон доруобай буолуоххут. Наталья Николаевна, оҕолорго туох баҕа санаан тиэрдэн этэй? Эһэ билигин аһыыргыт, хамсанаргыт, үөрэнэргит, эһи үйэлээх ааскыт тухары эһигини кытта хаалан хаалар. Куһаҕаны аһыыр буоллаххытына, ол куһаҕаҥҥыт оҕолор уойдахтарына, оҕо сыдьан уойдахтарына холобура эһэ, онтукалара үйэлээх аастарын кытта кинилэри кытта бассаһай турар. Уонна буоллаҕына киһи сүрэҕэр, быарыгар, бүөрүгэр улахан куһаҕан төттөрү эргийбэт уларыйыылары аҕалыан сөп сыыһа аһааһын. Ол иһин аскытын көрүнүҥ, кыра эрдэххититтэн көрүнүҥ, оччонон төһөнөн үчүгэйдик аһыыгыт, оччонон эһиги доруобай уонна дьоллоох улахан дьон буолуоххут. Наталья Николаевна сиһилии кэпсээнин иһин махтанабыт. Махтал. Бүгүн биһиги сөптөөх аһылык туһунан кэпсэттибит. Аһыыр аскыт иҥэмтэлээх буоллун. Көрсүөххэ диэри! Наһаа үчүгэй туһалаах сюжет, кырдьык бу аска болҕомтолоох буоллахха, биһиги үгүһү кыайар, олоххо эрэллээх буолар аналлаахпыт. Дьэ, биһиги бу түгэҥҥэ эһиэхэ уочараттаах оонньуубутун биллэрэбит. Ол курдук Марфа Сергей Расторгуевтар ааттарын сүгэр Саха судаарыстыбаннай циркэтигэр Дыырай Бэргэн диэн наһаа үчүгэй туруоруу буола турар. Олоҥхо тугунан матыыбынан уонна тон ыйытыыбытын биэриэххэ дии. Аһаан дьэрэ. Цирковой клоуннартан күндү көрөөччүлэрбит саамай улахан кээмэйдээх бачыыҥканы Коко, ол эбэтэр Николай Поляков кэтэр эбит. Дьэ ыйытыы. Хаһыс кээмэйдээх атах таҥаһа эбитий? Ону эһиги биһиги бу аан ситиммитигэр сөптөөх хоруйгутун ыытыаххытын сөп. Дьэ, саамай улахан кээмэйдээх атах таҥаһын Николай Поляков како кэтэр эбит. Дьэ, ол хаһыс кээмэйдээх бачыыҥка эбитий? Ону эһиги ыытаарын. Бастакынан сөптөөхтүк хоруйдаабыт киһиэхэ бу билиэттэри бэлэх быһыытынан утары ууну. Кэлбит күнү кэрэни кэрэхсээтини, үүммүт күнү үтүөнү түстээтини, сырдыгы саҕар үтүө хаскы хассыатынан күндү көрөөччүлэрбитигэр итиистин эҕэрдэ буолуохтун. Чэбдик кэрэ күнү киһи этин-сиинин уһугуннаран, саҥа күҥҥэ үөрэн-көтөн уһугуннаҕына, турдаҕына, хайаан даҕаны күнэ ситиһиилээх буолар диэчилэр. Уонна бу Дьокуускай куораппытыгар спортивнай тэрээһиннэр даҕаны үгүстэрэ киһини үөрдэр, хараҕы сымнатар. Дьэ ол курдук Дьокуускайга Аха. Дьокуускайга аан маҥнайгытын харахтарынан мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо пауэрлифтиҥҥа Россия чемпионата ыытылла турар. Саха сирин ааҕан туран күрэхтэһиигэ 16 эрэгийиэн кыттыыны ылар. Чемпионат түмүгүнэн дойду сүүмэрдэммит хамаандата турар эбит. Онон помостка бастыҥ спортсменнар бары күүстэрин холбоон тураннар күөн көрсөннөр көрсөллөр. Биһиги биирдилээхпит Нюргуяна Егорова материалыгар сиһили көрүөххэйиҥ. Тулууру, дьулууру, күүһү уонна сөҕүмэр кыаҕы эрэйэр пауэрлифтинг курдук чэпчэки атлетика ханан да чэпчэкитэ суох көрүҥэр дойду ааттаахтара күөн көрсөллөр. Брянскайтан кыттар Елизавета Саласина Дьокуускайга кэлэн дойду түөрт саҥа рекордун олохтоото. Штангалаах олорон турууга, өр анньыыга уонна становай тягаҕа бастыҥ көрдөрүүлэннэ уопсай зачокка чөмпүйүөннээтэ. Елизавета сэттэ сыл харбааһыҥҥа сылдьан баран көрүҥүн уларытаары пауэрлифтинг саалатыгар кэлбит. К маме подхожу, говорю, ну, я хочу фитнес заниматься. Денег тогда было немного, и она меня отдала просто в секцию по зрению, была возможность ходить бесплатно. Так как была база, 7 лет плавания, тренер взялся за меня сразу. В июне месяце я переступила порог зала, и в сентябре мы поехали на первый чемпионат России по жиму лежа. Все думали, что это восьмой класс, пора бы уже заканчивать и так далее, там немножко позанимаюсь, но вот недавно посчитали, что я уже 9 лет занимаюсь. 9! Я сама обалдела. Чемпионакка Ханты-Мансийскайтан, Челябинскайтан, Москуба уобалаһыттан күүстээх атлеттар кэллилэр. Ол эрэн сахалар даҕаны хаалсыбаттар. Өрөспүүбүлүкэбит доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо элбэх ааттаах-суоллаах спортсменнардаах. Олор истэригэр пауэрлифтиҥҥа Арассыыйаттан бастакынан аан дойду чемпиона буолбут Владимир Балынец аата дорҕоонноохтук ааттанар. Онон бу да сырыыга атлеттарбытыгар эрэл баар. Биһиги Хахабыт сирин хүрбэ хэттэ спортсмен көмүскүүр. Толор истэригэр хамый биллэр-көстөр титулованный буолбут Сазонов Игорь, орто халыма буола. Кини буллаана Россия уонна аан дойду чемпиона буолар. Билигин буллааны бу кыргыттар кыттан бүттүлэр. Оннуттан уже биир кыһыл көмүстэннибит. Онна билигин бу кэнниттэн эр дьоннор киирсиэхтээхтэр. Сахабыт сириттэн бу Россия сборнайыгар үс спортсменнаахпыт. Тонна бу чемпионат түмүгүнэн эбиллиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Эр дьоҥҥо хатыһыылаах киирсиилэр буолаллара күүтүллэр ордук ыарахан ыйааһыҥҥа. Бүгүн күрэхтэһии саамай баһаарылаах күнэ. Түмүктэр тахсыахтара Россия саҥа хамаандата сүүмэрдэниэ. Мантан күһүн балаҕан ыйыгар спортсменнар Венгрияҕа эбэтэр Египетка аан дойду чемпионатыгар кытта барыахтара. Ульяна Егорова, Сара Неустроева, Георгий Григорьев. Саҥа күн. Киһи аймах аска-үөлгэ иһит материалыгар туоһу, туойу, тимири, маһы туттара. Бу иһит көһүйэ диэн, онтон мантан улахан иһиттэри күөс иһитэ дииллэр. Миннэрин былыр оргуталлар эбит көмөлөк оһоххо. Туой мастан уратыта диэн кини туохтан итииттэн куттаммат, ууттан куттаммат, инчэхэйтэн куттаммат, ол иһин будан ордук. Туой иһит хомуос арааһын туһунан кэпсэтэбит күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө хастарданан уонна биһиги биэриибитин салгыыбыт, билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук Өркөн үҥкүү народнай ансаамбыла быйыл төрүттэммитэ 30 сылын туолар. Маныаха кулун тутар 31 күнүгэр дьэ опера уонна балет театрыгар улахан үбүлүөйдээх киэһэлэрин бэлэхтээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Өркөн народнай ансаамбыл педагога Ирина Аввакумова, итиэннэ Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын хореография салаатын сэбиэдиссэйэ Степан Степанов ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран бу үбүлүөйдээх сылгытынан эҕэрдэлиибит уонна Өркөн ансаамбыл кырдьык бу Сахабыт сиригэр үгүс элбэх тэрээһиннэргэ 30 сыл устатыгар кыттан-кыттан кэллэ уонна үгүс элбэх ситиһиилэрдээх. Уонна дьэ Ирина Ремеевна ансаамбыл төрүттэммит кэмин санаан ылыаххайыҥ эрэ. Ансаамбыл төрүттэммит сыла 1994-95 үөрэх сылыгар алтынньыга буолбута. Вот, бу ыйга биһиги кафедраттан наставнигын, биһи бэйэбит үөрэммит учууталбытын Ангелина Григорьевна Лукинаны, билигин профессор, искусствоведение доктора, кинини уонна миигин бу саҥа эдэр биир сыл кэлэн үлэлээн эрэр педагогу арай оччотооҥу директор Аграфена Дмитриевна Макарова кабинетыгар ыҥыран ылла уонна эттэ дьэ олор биһиги наконец-то диир үҥкүү ансаамбылын тэрийэр буоллубут диэн. Бу биһиги кафедра үҥкүүбүт халаата 1966 сыллаахха тэриллибитэ. Өр туруорсан, ол иннигэр атын отделениелар баар буоллахтара дии, библиотечнайтан, политическай хабааннаах маннык отделение курдуктан саҕалаан дьэ уже культура араас көрүҥнэригэр аһыллан истэхтэрэ дии. Хаамай бүтэһик ол 66 сыллаахха хореография аһыллыбыта. Ол туххары ол оччо үөрэнэн кэлбит оҕолор бары араас тэрээһиннэргэ кытталлар эбит. Үҥкүүлэргэ Аксинья Посельская бастакы хаҕа бастакы балерина оччолорго сэбиэдиссэйдээн кэлэн олорор. Онон кини буоллаҕына араас үҥкүү бөҕөнү туруорар эбит. Ол онтунан куорат араас түһүлгэлэригэр үҥкүүлээбитэ. Үҥкүүлээбиттэрэ ону ансаамбыл буолуохтарын баҕарар этибит диэн ханыыллар эбит. Ол гынан баран кэлэн-кэлэн бу тоҕуһуон түөт эрэ сыллаахха дьэ тэрийэр буоллубут. Бастакы репертуарбытын биһи биллэн турар Аксинья Васильевна Посельская бастакы эбиэдиссэйбитигэр кини репертуарыгар анаан хаҕаламмыта. Бастакы хардыы үҥкүүлэр бары этэбит биһиги аклассичнай хабааннаах сахалыы үҥкүүлэр диэн. Онтон саҕаланнаҕа. Саха үҥкүүтэ, синическэй үҥкүүтэ балеттан кэлбитэ. Ол иннигэр төрүт үҥкүүлэрин үҥкүүлүү сылдьаллар. Ол гынан баран туох эрэ баара умнуллууга хаалбыт эбит. Онтон буоллаҕына ол балет кэлэн, балет нөҥүө дьэ сахалыы үҥкүүгэ киирэн, оннук Саха сиригэр күн бүгүҥҥү дылы тарҕана турар, хайда турар. Онон бара турар ол олугунан. Сөп. Инньэ гынан бастакы репертуар биһи туох да түргэн үлүгэрдик дьэ үҥкүү бөҕөнү туруора охсон 1994 сылга ахсынньы ый сүүрбэ төрдүс күнүгэр Аксинья Посельская хиттон сааһын туоларыгар дьэ сыанаҕа Кулаковскай сыанатыгар таххан оҕолорбут көһүннүлэр. Уруй айхал. Тохтолох саҥалыы, хабыс саҥа көстүүмнэр. Көстүүмүтүгэр биһиэхэ Колеса Софья Павловна саха сирин үтүөлээх, культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Дьэ тохто кырыһыабайдары оҕолор бэйэлэр тиксэн көмөлөөн наһаа кырыһыабай көстүүмнэри тиггиэн таһаардылар. Музыкабыт туох торгуйан олорор. Егор Ильич Неустроев композитор бэйэбит эрэми үлэлиир бэйэбит кадрбыт. Дьэ кини көмөлөһөн барыта саҥалыы олох атын хабааннаах. Оттон тоҕуон сыллары биһи өйдүүбүт дии. Дойду үрдүгэр араас политическай, экономическай, культурнай уларыйыылар бөҕө буола турар кэмнэрэ. Үөрэх тэрилтэлэригэр реорганизация бөҕө буола турар кэмэ. Хайдах халаллабытын, туох диэн ааттабыны, аат бөҕө да уларыйбыт онтон саҕалаан дии тэрилтэлэргэ. Ол кэмҥэ олохтуохтааҕыны бастаан кырдьык хайыһалаан хайдах барабыт диэн ханыыр буоллахпытына дьэ постепенно оннубутун булан хайысхабытын булан дьэ үлэ бөҕө оннук эргийбитэ. Тата билигин бу 30 сыл буолан баран санаан көрдөххө өркөн ансаамбыл ол тахсыытынан буоллаҕына Саха сиригэр бу ыччат үҥкүүтэ хайдарыгар олук буолбута. Инньэ диэн этиэххэ хатан этиэххэ наада. Үҥкүү ансаамбыла куорат иһинэн холобур Сарыал баар этэ бат оччолорго Сарыал. Государственный ансамбль танца Якутии уже тэриллэн аҕыс сыллартан үлэлээ үлэлии турар кэмэ. Эмиэ сценическэй варианынан эмиэ школалаах улахан туохтаах артыыстар буоллахтара ди. Балет артыыстара диэн аатынан сайда турар кэмэ. Дьол быыһыгар буоллаҕына оҕолор бааллар, улуус аайы биһиэхэ музыкальнай школа тэриллибиттэригэр онно оҕолор бөүөрэнэ сылдьар буоллахтара дии. Ол оҕо хореографията баар курдук. Дьонтон ыччат өттүгэр буолла эмиэ дьэ хайа өттүгэр халбаҥнааһын, үксүн кыыс оҕо эмиэ курдук боростуой оҕус маннык хаҕалыы үҥкүүлээр иин баран испит буоллахтарына өркөн киирэн үҥкүү хореография вообще араас салаатынан хайдан үөрэхтээх оҕолор буоллахтара дии. Онон биһиги итиннэ хайыннаран таһаарарбытыгар бастакы ыалбыт буоллаан бу идэлээх оҕолор диэн точкаттан отправная точка олонно этэ. Вот. Онон бу кинилэри өссө бии сайыннаран үҥкүүлүү үөрэнэллэрин курдук эт-сиин өттүнэн, техника өттүнэн олох ситиһиилээх специалистар буолалларыгар диэн эбит этэ. Дьэ, Станислав Николаевич, бу Өркөн үҥкүү ансаамбыла чахчы даҕаны бу кэм устата ситиһиитэ үгүс буолуохтаах. Билигин ансаамбыл хас үҥкүүһүттээҕий? Билиҥҥитэ хайдаҕый? Билиҥҥиттэн туругунан ансаамбылбытыгар чордон чоҕу дьарыктанар. Сыл аайы күһүн ити хаҥа киирбит оҕолортон нобуор оҥорбут. Ол иһин хор оҕолор үөрэнэн бүтэрэн бараллар буолла. Ол иһин сыл аайы биһиги нобуор оҥоробут. Эбии хаҥа толорооччулары нобуордаан ансаамбылтар ылан иһэбит. Үҥкүүһүттэр элбэхтэр, бары туохха бары баҕалаахтар оҕолор. Ону барыларын ылбаппыт баһатаан элбэх дьарыктыырга эмиэ аҕыйах туох наада. Бэйэтэ эмиэ условия көрүҥүн оннук ол иһин специальный набор оҥорон итинник дьарыктанабыт. Репертуар бүтэр элбэх где-то сүүсчэ үҥкүү бар. Отуталып үҥкүү бөҕө туруоруллубут. Основной репертуар репертуарбыт туох ба? Олоҕоробут хақалы үҥкүүлэргэ. Хақалы. Уонна эти араас дойду народный норуоттар үҥкүүлэрэ уонна ити билиҥҥи эдэр оҕолор буоланнар современный үҥкүүлэр эмиэ репертуарбыт бар. Билигин оттон туругунан били күүскэ отой туохпутар бу юбилейный программабыт билимнэн аҕа сылдьабыт. Сарсыарда тоҕустан отой киэһэ аҕыс аҥаарга дылы репетиция бөҕө. Үс састаабынан репетициялии сылдьабыт. Билигин. Кыра састаап диэн баар, улахан састаап уонна ити выпускниктар бу кэлиннэр бүтэрэн барбыт оҕолор кэлиннэр эмиэ үҥкүүлэһэ сылдьаллар. Дьэ бу кэнсиэр хаһы чыһылаҕа буоларый, хас чаасын тиийэн көрүөххэ сөбүй, онно дьоннору туох кэтэһэрий? Оттон 31 чыһылаҕа киэһэ алта чаастан хаҕаланар театр оперы и балета. Онно программабытыгар сүүрбэттэн тахха нүөмэр киирдэ. Барыта үчүгэй, отой арааһынай хайысхалаах тэтимнээх үҥкүүлэр, хахалыы да үҥкүүлэр баар буолуохтара, норуот да үҥкүүлэрэ, хотугу үҥкүүлэр баар буолуохтара. Это обширный били туох баар репертуарбытыттан туох баар үчүгэй программатыттан киэҥ ыллыбыт бартыгар. Сөп. Ирина Еремеевна, Станислав Николаевич бүгүн сарсыарда биһиги студиябытыгар саҥа күн биэриигэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт уонна бу буолаары турар үбүлүөйдээх кэнсиэркит кулун тутар 31 күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар олус диэн астыктык, киэҥ далааһыннаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал буолуохтун. Дьэ, маннык курдук ансаамбыллардаах буоламмыт биһиги Сахабыт сирэ култуура эйгэтигэр балысхан сайдыылаах, онон өрүү кинилэри өрө тутуоххайыҥ уонна инникигэ элбэххэ эрэллээх буолуох. Үтүө хассыарданнан хассыардаан оһуннары салгыыбын. Үлэ кэмигэр эмсэҕэлээбит Саха сирин түөрт киһитигэр саҥа Лада Гранта массыына күлүүстэрин туттардылар. Массыына хаһаайыннарынан Дьокуускай куорат 2 уонна Бүлүү, Таатта улуустарын олохтоохторо буоллулар. Транспордар үлэ кэмигэр эмсэҕэлээһин түбэлтэтигэр уонна кэккэ ыарыылар түбэлтэлэригэр бэриллэр булгуччулаах социальнай страховка үбүн суотугар атыылаһылынна. Ону медицина көрдөрүүтэ баар уонна суоппардыыра бобуллубат страховкаламмыт дьоҥҥо биэрэллэр. Массыыналар бары хаһаайын тус уратытын учуоттаан оҥоһуллаллар, һэттэһил туһаныллар, ол кэнниттэн атын массыынаҕа уларытыллар. Онуоха эргэ массыына урукку хаһаайыныгар хаалар. Эмчиттэр уонна косметологтар тирии ыарыытын эмтээһин саҥа ньымаларын научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Тэрээһин икки күн устата Дьокуускайга ыытыллар. Манна аҕыһуонча киһи кыттар. Конференцияҕа эппиттэринэн араас вирустан сылтаан эбэтэр ыарыы өбүгэлэртэн хаанынан бэриллэн киһи этэ-сиинэ бааһырар, тириитэ ыалдьар. Саха сиригэр ордук псориаз ыарыы тэнийбит. Ону анал эмтэринэн хаптаталлар эбэтэр ыарыһах удьуорун генын үөрэтэн аныгы ньыманнан эмтииллэр. Псориаз ыарыыта элбэх, быдан элбэх. Ону ото псориаз тараастаах буолар. Туга формата, оны туох диэн бар медицина тяжесть течение заболевания диэн бар. Ыараханнык ыалдьар дьоҥҥо генно-инженерно-биологическай туох терапия диэн бар. Ону комиссия көрөр, онно буоллаҕына показаниялаах буоллахтарына оннук лечениеҕа барыахтарын сөп. Оччоҕуна воспаление үөскээбэт киһи тириитигэр. Тириигэ эрэ буолбакка, в целом организмҥа. Бу күннэргэ Владыка Роман Амма нэһилиэгин кинээс Александр Невскай чочуобунатын итиэннэ Абаҕа нэһилиэгэр Никола Дмитриевскай саҥа таҥара дьиэтин бастакы хыбаайатын сырдатта. Аммаҕа бастакы Преображенскай таҥара дьиэтэ 1924 сыллаахха тутуллубута биллэр, кэлин 1997 сыллаахха нэһилиэк киинигэр чочуобуна тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Бу сыллар устата Амма прихожаннара чочуобунаны көрөн-истэн, былырыын хапытаалына өрүмэн ыытан саҥардан оҥордулар. Маныаха Амма улууһун итэҕэллээхтэрин түмсүүтүн көрдөһүүлэрин ылынан Владыка Роман миэстэтигэр тахсан чочуобунаны сырдатта, таҥараҕа сүгүрүй сиэрин туомун оҥордулар, малыыппаахтылар. Салгыы Абаҕа нэһилиэгэр Никола Дмитриевскай таҥара дьиэтин бастакы сыбаайатын түһэриигэ кыттыыны ыллылар. Үлэ бөҕөтө ыытыллар. Манна өрөбүл аайыттан туох таҥараҕа үҥүү диэн буолар. Аны бэйэбит бу биһиги билигин туохпут батюшкабыт отец Павел диэн куораттан кэлэ сылдьарса. Кини кэлэн манна биһиэхэ службалары ыытар, рождественскай, пасхальный службалары. Эбэһээт сылга биирдэ, иккитэ кэлэн бара служба ыытар. Манна былаана божественная литургия, причастие, крещение буолар, исповедь буолар, было даже соборование, оннук ити таинстволар буолаллар сөп. А так бэйэбит манна өрөбүл аайы мустаммыт кыргыттар молитвалыыбыт. Ааспыт сыллааҕы көрдөрүүнэн республика 10 бастыҥ спортсменын ахсааныгар киирбит Мария Тараярова күнтэн күн ситиһиитэ хаҥыыр. Оҕунан тыга Россия чемпионатын икки төгүллээх бронза мэтээллээх спортсмена уонна Монтенегро Европа Гран-притын чемпиона быйыл Европа чемпионатыгар тиийэ сырытта. Маннык чаҕылхай спортсменнары Сунтаар улууһун дьаһалтата мэлдьи өйүүр үтүө үгэстээх. Тустаах тэрилтэ салайааччыларын кытта эҕэрдэлээн туран 100 000 солкуобайдаах сэртипикээти туттардылар. Ону тэҥэ кини тренера Балдар Балдановы эмиэ эҕэрдэлээтилэр. Мария билигин Анталия куоракка ыытыллыахтаах Турция Гран-при күрэҕэр бэлэмнэнэр. Мин бу охсаанын дьарыктаммытым уже бэһис сылым ааста. Бу билиҥҥи тренербэр Балданов Балдар Батаманкуевичка үһүс сылым буолла. Кини миин профессиональный спорт аҕалбыта. Ону ситиһиилэр кэлэн иһиэхтэрэ со временем. Чем дальше, тем лучше, чем больше выигрышей. Ну, улахан махтал тириэдиэхпин баарабын бу республикаҕа, улууспар, төрөппүттэрбэр, туох баар табаарыстарбар, уонна тренербэр. Хассыардааҥы хонунуммут итинни күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сүтүгүлүтүү хасырынан болуохтун биһиги бүгүн хасырда ханан оонньуу биллэрбиппит, санатар буоллахха ыйытыыбыт маннык этэ. Цирковой клоуннартан самай улахан кээмэйдээх бачыыҥканы норуокка биллибитинэн Коко, ол эбэтэр Николай Поляков кэтэрэбит. Дьэ онуттан ыйытыыбыт маннык этэ. Кини ол хаһыс кээмэйдээх атах таҥаһын кэтэр этэй диэн. Уонна сөптөөх хоруйбут биэһин аҕыс. Биэһин аҕыс кээмэйдээх атах таҥаһын кэтэр эбит. Ону дьэ биһиги кыайыылаахпытын эҕэрдэлиибит уонна эйиэхэ кулун тутар отутус күнүгэр буолар күнүс 12 чаастан Дырай Бэргэн уонна үс төбөлөөх ло балык диэн олоҥхо матыыбыгар олоҕурбут туруорууга икки билиэти бэлэхтиибит. Онон дьэ сааскы сынньалаҥҥа оҕоҕун кытта бириэмэҕин олус туһалаахтык атаараргар олус үчүгэй күндү бэлэх буолла. Наһаа үчүгэй. Онутун бу кыайыылаахпыт кимий диэн ыйытыыга кэлэр булахытына Билайын абоненнаах 95 405 диэн нүөмэрдээх нүөмэринэн бүтэр кыттааччыбыт буолар. Онон дьэ итии истиҥ эҕэрдэ уонна саха циркэтин кытта өрүү бииргэ булуҥ. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ бу нэдиэлэҕэ тугу суруйда? Хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрин билиһиннэрэбин. Итии чэй рубрикаҕа аан дойду виртуоз хомусчута Юлиана Кривошапкина дьүрүйээнэ ыалдьыттаата. Кини айар үлэтэ саҕаламмыта хайыы-үйэ 25 сыла туолбут. Юлиана кэлиҥҥи кэмнэргэ Турция киинэлэригэр, сэрийээллэригэр уһуллар буолбута. Ол курдук Турция улуу артыыстарын кытта киинэҕэ хайдах уһуллубутун туһунан кэпсээтэ. Кинини Курулуш Осман диэн сэрийээл иккис сезонугар оруолга ыҥырбыттар. Бу туһунан сиһилии нүөмэргэ ааҕыҥ. Барыта оҕо туһугар диибит. Ол эрээри аныгы үүнэр көлүөнэҕэ ардыгар киһини сөхтөрөр да, киһи омнуолуу да көрөр түгэннэрэ бэлиэтэниэхтэрин сөп. Холобур, автобуска аҕам саастаах дьоҥҥо миэстэ туран биэрбэккэ олоруу, аһара таахтааһын түмүгэр сиэр-майгы өттүнэн доҕолоҥнооһун көстөр. Оттон эдэр төрөппүттэр оҕолорун буойбаттар. Сиэр-майгы оҕо иитиитигэр сатараабытын туһунан сиһилии биһиги хаһыаппытыгар ааҕыҥ. Кыһыҥҥы этэрбэспит биир-икки сыл кэппиппит кэннэ хормуоска курдук мыччыстан хаалла диэн айманаллар. Оттон ардыгар сатаан харайбатахха, сыаналаах этэрбэһи үөҥҥэ да сиэтиэххэ сөп. Сөпкө харайыаҥ, уһуннук кэтиэҥ диэн тыйыс тымныылаах кыһын кэнниттэн Саас кыһыҥҥы тэрбэстэри харайыы туһунан олус туһалаах сүбэни ааҕыаххытын сөп. Манна саха дьонугар сөптөөх атах таҥаһын харайыыга күннээҕи тэттик сүбэлэр эмиэ киирдилэр. Онон тускар туһан. Саас буолла даҕаны куорат уулуссаларыгар массыына ахсаана элбээн, тиэргэҥҥэ турар да миэстэ суох курдук буолар. Ол эрээри массыына ахсаана элбиирин курдук, суол быһылаана эмиэ үксүүр. Хас биирдии уруулга олорооччу дьону эчэтииттэн ордук куттаныахтаах. Кыл түгэҥҥэ ыксаан эбэтэр арыгы иһэн баран уруулга олоруу дьон олоҕор кутталынан суоһуурун умнумаҥ. Оттон суол быһылааныгар аҥардас массыыналар эрэ харсыһыылара киирбэт. Кэлиҥҥи кэмҥэ массыыналар умайыылара дьону дьиксиннэрэр буолла. Массыына айаннаан иһэн туохтан умайыан сөбүй? Бу уонна атын да суруйуулары Саха сирэ хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах, дьэ уонна үгэскэ кубулуйбут чөл күн аайы тахсар айар кинигэ кыһатын сонуннарыгар билигин болҕойуххайыҥ. Бу сарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Наталья Данилова. Үтүө сарданан Наталья, тыла эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сарданан айарга оҕо интеллектин кинигэтэ буола турар. Муус устар икки күнүгэр диэри айар бары маҕаһыыннарыттан 2 плюс 1 диэн хэп. Маннык икки оҕо кинигэтин ыллаххытына үһүс кинигэҕит эһиэхэ бэлэх барар. Бу акцияҕа кинигэ оҕо кинигэтэ барыта кыттар. Онтон саҥа да кинигэни эмиэ маннык бэлэх ылыаххытын сөп үһүс кинигэҕитинэн. Уонна муус устар икки күнүгэр гравитация батутнай кииҥҥэ бу нэдиэлэни түмүктүүр тэрээһиммит буолуоҕа оҕолорго аниматордары кытта оонньуулаах, викториналаах, кинигэ атыылаах, ярмаркалаах тэрээһин буолуоҕа. Гравитация диэн батутнай центрга, кииҥҥэ. Онно ол күн батукка уонна VR-га биоһон быраһын чэпчэтии оҕолорго, оннуттан төрөппүттэри бу түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кэлиҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан саҥа таһаарыыларга киирэр буоллахха, бу маннык мема оонньуулар кэлбиттэрэ. Бу холобура чороон быһыылаах, бу маннык мөһөөччүктээх. Онно бу иһигэр иккис көрүҥэ үтүлүктэр. Бу маны буоллаҕына бу биир өттүтүнэн уураҕыт. Уонна тэҥ туохтаахтары били маннык булан ылыахтааххыт. Тэҥ ойуулаах үтүлүгү эбэтэр чороону аһаа. Оннук остуолга бу кэннитинэн ууран кэбиһэҕит. Бу оттон хас баҕара хастаах улахан да дьоҥҥо, оҕолорго даҕаны бу өйү сайыннарар, памяти хайыыр. Киһи болҕомтотун эрчийэр, мэйиитин эрчийэр дии. Бу маннык икки көрүҥнээх, бу холобура биирэ чороон. Онно эмиэ остуол оонньуута кэллэ, маннык ХХХ диэн, бу иннинэ ДЖЖ диэн этэ уонна ККК диэн этэ. Бу манна наһаа сөбүлээбиттэр, маннык көрүҥү бу манна элбэх баҕайы ыйытыы киирэр. Хеттон 5 хаарты баар, ол хеттон 5 хаартыга биир хаартыга хетте ыйытыылаах. Онно били араас эйгэттэн барытыттан холобура ханнык наука былыргы суругу-бичиги үөрэтэрий диэн холобура инник ыйытыылаах. Каллиграфия, да? Полиография диэн. Манна холобура айыыгыт онньуоххут иннинэ холобура болдьоһоҕут Бүгүн төрдүс ыйытыыга эппиэттиибит диэн, онно манна холобура төрдүс эппиэткэ ыйытыыны биэрэр ыытааччы. Эбэтэр буоллаҕына бэйэҕит көрөҥҥүт хайдах баҕара хайдах да быһастааҕынан оонньуоххутун сөп. Дьиэ кэргэнинэн доҕотторгутун кытта көрдөөх киэһэни атаарарга, онуттан таарыччы билиигитин хаҥатан, ыыргытын кэҥэтэн диэн маннык оонньуулар тахсаллар. На маннык Саха сирин эмтээх үүнээйилэрэ диэн Анна Басыгысова кинигэтэ хат бэчээттэнэн кэллэ. Бу маннаттан үйэтин тухары бу эмтээх оттору үөрэппит киһи буолар. Бэйэтэ үөрэтэн, үүннэрэн, хайаабыт опытыттан бу кинигэтигэр үллэстэр. Бу манна хайдах эмтээх биоһон биир эмтээх от киирэр. Хайдах хомуйабытый, хайдах хатарабытый, онтон хайдах ырысыап оҥоруохха сөбүй диэн сүбэлэри биэрэр. Онтон маннык Саха сирин эмтээх үүнээйилэрэ диэн айар бары маҕаһыыннарыгар атыыга киирдэ. Уонна наһаа үчүгэй аһаҥа бу курдук кинигэлэр тахсан, оонньуулар тахсан олус үчүгэй буолла дии холобура биһиги ити оҕолорбутун даҕаны кытта бириэмэ таарарбытыгар бу курдук оонньуур доҕоттору да кытта оонньуурга наһаа үчүгэй оонньуурдар оннук ээ Наталья бүгүн хасырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт өссө даҕаны биһиэхэ ыалдьыттыыр буолаарин чэпчэтиилэргит сонуҥҥу сонуҥҥу туна аахсыйаҕа туһунан кэлэр маннык көрөөччүлэргэ ырдатар буолаар махтал махтал буолуохтун Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү программаҕа сүрдээх элбэх биэрии бөҕөтө баар саха телевидениетигэр олортон биирдэстэрэ уонна биэрии буолар тоҕус чаастан көрөөрүҥ баһаалыста. Дьэ, оонньуу бөҕөтүн оонньуохпут, сүрдээх сэргэх киэһэ ааһыаҕа. Биһигинниин бииргэ буолун, хара сиргэ халбарыйымаҥ. Биир ыамҥа ити дойка бөтүөнэ 18 килэлээх дии. Оны толорон баран өссө таһынан эми туохту. Ол аата сүүрбэттэн сүүрбэттэн таха килиэни биэрэллэр биир ыамҥа. Ки эн ынахтарыннык биэрэллэр. Оннук бу оннун ынахтара бааллар. Ол аата күҥҥэ аны киэһэ буолла эмиэ уонча тахханы биэрэ буолтуна күҥҥэ отуттан таха киирэ үүтү биэрэр ынахтар бааллар. Ол аата ыйга туонна. Механ авар олох бүрүгэрдээх киэҥ нэлэмэн саха эрэ сүүһүнү иитиэн наада, аһыыр айаҕын бэйэтин оҥостун наада, ону таһынан промышленноһы аатыахха наада буолар. Сөп да. Оччо промышленноһы ааттахпытына, промышленность отдача буолан бириэтэ буоллаҕа дии. Алдьархай саха эрэ сайдыа эбитэ буолуо. Михаил Николаевич сарсыарда хас чаастан истэҕиний Саха араадьыйатын? Алтаттан истэбин. Саха араадьыйатын эрэллээх истээччитэ. Үлэ дьоно биэриигэ Сахабыт сирин талба талааннаах бу тыа сиригэр олорор сүрдээх үчүгэй дьоннорун сэргэлэрин көрдөрөллөр, иһитиннэрэллэр, онон көтүппэккэ көрөр буолуҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон дьэ биһиги ханаалбыт көрөөччүлэригэр анаан үгүс элбэх бырайыактары саҥаттан саҥа биэриилэри таһаарар. Биир оннук бырайыак эн сулускун биэһэннэриттэн үөһээ саастаахтарга буолар. Быйыл бу күрэх үһүс төгүлүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас субуота ахсын көстөр. Бу иннинэ эһиги сүүмэрдиир түһүмэх таһаарыыларын көрбүккүт, онтон дьэ иннибитигэр өссө күрэхпит салҕанар. Бу туһунан кэлэр материалга биир идэлээхпит салгыаҕа. Күндү оҕобор, сэрбэкэ сиэннэрбэр Быйылгы эн сулускун бэйэн плюс ырыа күрэҕэр өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан туһунан эйгэҕэ үлэлээн-хамнаан кэлбит, билигин да үлэлии сылдьар дьон күөн көрүстүлэр. Онон тыҥааһыннаах сүүмэрдиир түһүмэх биир ый устата ыытылынна. Кыттааччылар ох курдук оҥостон, талааннарын киэҥ дьүүлгэ көрдөрдүлэр. Сүүмэрдиир түһүмэҕи 24 кыттааччы ааһан, салгыы ырыаллыгынан айанныырга туруннулар. Владлена Павловна, пожалуйста. Егор Егорович, олох барыбытын турукка киллэрдин дии. Наһаа үчүгэй куоластааххын, ураты тыамбырдааххын народ, народнай, бу народ талаана буолла дии. Онон мин наһаа астынным. Бырайыак дьүүллүүр сүбэтин бэрэссэдээтэлинэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Владлена Бурнашова Сахаайа буолар. Кини баай уопута, дириҥ көрүүтэ, хас биирдии кыттааччыга тустаах сүбэтэ сыанабыла ырыаһыкка эрэх-турах санааны көхсүгэр кынаты аста. Эйигин дьэ дьүүллүүр сүбэ олус үчүгэйдик сыаналаата. Дьэ чахчы кырдьык даҕаны биһиги Сахабыт сирэ баай көмүһүнэн, алмааһынан эрэ буолбакка эрэ дьонунан баай, талааннаах дьонунан. Ону биһи барытын көрдүбүт, онно мин наһаа махтанабын, сөҕөбүн хас биирдии кыттааччыларга. Тоҕо диэтэр бу араас идэлээх дьоннор кэллэхтэрэ дии. Ону бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын наһаа үчүгдүк көрдөрдүлэр. Оннуттан дьүүллүүр сүбэҕэ эмиэ бу миигин кытта үлэлэспит дьүүллүүр сүбэҕэ махтаныахпын баҕарабын, наһаа үчүгэйдик үлэлээтигит. Уонна миигин эмиэ бу дьүүллүүр сүбэ председателинэн ыҥырбыккытыгар саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Түһүмэҕи ааспыт кыттааччыларбын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онон дьэ бу бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ дьэ кимнээх ааһаллар эбитий, ону дьэ бүгүн бары олох илэ харахпытынан көрүөхпүт. Оттон күрэх ыытааччылара Георгий Белоусов уонна Сардана Лыткина кыттааччыларга ис сүрэхтэриттэн ыалдьан, тэҥҥэ үөрсэн, долгуйан, хас биирдии ырыаһыты сыана иннигэр кэтэҕэр арыаллыы сырыттылар. Ньоттон түөлбэлэр иин көрбүт эбит буоллаххытына, Александр Васильевич ыҥыраңҥыт ыллатыаххытын сөбөбүт киниэхэ ырыата тиийбэт эбит. Хэп. Дьэрэ ол курдук оччоҕуна билигин Афанасий Никентьевич эн сулускун! Ырыы аргыстаах, үөрүү көтөллөөх, наһаа үчүгэй биэрии. Онон мин эмиэ ыытааччы буоларым быһыытынан онно сүрдээҕин хайда эрэ сүргэм көтөҕүллэн киирэбин хэп студияҕа. Бу бэйэтэ бырааһынньык курдук. Онон наһаа үчүгэй хамаанда. Бу бырайыак баара олус туһалаах дьоҥҥо. Дьон бэйэтин киэҥ эйгэҕэ көрдөрөрүгэр. Хайа онуттан холобур хайаан даҕаны ол кыайаллары диэн буолбатах буоллаҕа дии Дая. Холобур туох диэн кинилэр уһуллан хаалбыттара ити телевидение фондатыгар хаалан хаалар. Холобур, оҕолоро, сиэннэрэ кэлин ылан көрө сылдьыахтар. Ону өссө интернет ситимигэр тарҕаталлар. Инньэ гынан мин санаабар наһаа туох да оһуобай ааттаах биэрии бырайыак дии саныыбын. Санатар буоллахха, быйылгы Эн сулускун ырыа күрэһэ үһүс төгүлүн ыытыллар. Биэһиннэртэн аҕа саастаах дьоҥҥо анаан аан маҥнайгытын 2019 сыллаахха ыытыллыбыта. Оттон күн бүгүн бырайыак өссө тупсан, дьон-норуот тапталын сүгүөн сүгэр. Билигин күрэххэ кытта кэлэр дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэлиэм этэ. Кинилэр оттон бу сүүмэрдиир түһүмэҕи ааспыт уопуттаах дьон буоллахтара дии. Онон бу дьүүллүүр сүбэбит кинилэргэ биэрбит сүбэлэрэ-амалара, уонуттан бэйэлэрэ кыттыбатах түһүмэхтэригэр дьүүллүүр сүбэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу этэр эбитий диэн иһин биир өссө биирдэ чиҥэтэн көрүөхтэрин наада. Ону биһиги компаниябыт НВК сыһыарыытыгар уонна социальнай ситимнэригэр көрүөххэ сөп. Ол онно дьүүллүүр сүбэ наһаа үчүгэй барытын этэргэ диэри этэн биэрэ сылдьар. Эн бу салгыы ааһарын туһугар тугу гыныаххын нааданы? Ол ону барытын толордоххуна, этэргэ диэри олох арыынан хатааһылыыр курдук тута финалга тиийэ туруоххун сөп. Ой, Анастасия Касьяновна, по-русски я хочу сказать вам. У вас замечательные природные данные. Очень жаль, что вы упустили, видимо, шанс, что ли. Вам надо было учиться вокальному искусству, пели бы в опере. Финалга 24 кыттааччыттан алта эрэ кыттааччы ааһыаҕа. Ким ааһарын эһиги эмиэ быһаарар кыахтааххыт. Онон эпиир кэмигэр ысымы сыытан куоластыыргытын умнумаҥ. Хаамай ответственный туохха киирэн эрэбит маймаҥҥа. Тан билигин өссө даҕаны үчүгэйдик өссө толору киирсиэм диэммин баҕа санаалаах турар. Ситиһиини баҕарабын, ырыа олох аргыһа диэн мээнэҕэ эппэттэр, кырдьыга даҕаны ырыа киһи дууһатын байытар, киһи үөрэр да, хомойор да кэмигэр батыһа сылдьар дьикти алыптаах ырыа. Онон отто ырыанныын тэҥҥэ бииргэ доҕордостоххуна эн үйэҥ уһуур диибин. Онон барыгытыгар өссө төгүл ситиһиилэр баҕарыам этэ. Аны биир ый устата ыллам ырыа күрэһин саха ханаалыгар хас субуота күн киэһэ сэттэ чаастан көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Кулун тутар сүрбэ ахсыс күнүгэр күнүс үс чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлэ Тойук ансамбл тэриллибитэ 45 сылын бэлиэтиир түгүрүк остуоллаах маастар-кылаастаах көрсүһүү киэһэтин биллэрэр. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук, Тойук ансамбл салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Галина Федорова уонна Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин методиһа Алевтина Николаева. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына күндү ыалдьыттарбыт. Галина Гаврильевна, онтон эн бу дьэ олоххун саха төрүт култуурата барҕарыытыгар анаабыт киһигин уонна бу тойук ансамбл быйыл 45 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уоннаттан кэпсэтиибитин ансамбл төрүттэниититтэн, историятыттан санаан ахтан ылыахха. Тон тойук диэн уопсайынан эбитэ биһиги сахабыт саха норуотун хаамай төрүт ырыата буолар эбитэ кылаахтаах ырыа диэн. Биһиги тойугунан биһиги барытын туойабыт эбитэ хаамай өрөгөйдөөх биһи тойукпут буолар. Кини кылыһаҕа биһиэхэ ити аан дойдуга да сырыттахха, онно-манна сырыттахха даҕаны кини биһи курдук кылыһахтаах туойар норуот суох. Онон мин киэҥ туттабын ити ансаамбылбытын тойук диэн ааттаабыппытыттан ити оттон сыала-соруга диэн ити хаһан тэриллибитэ диэ. 1980 сыллаахха норуот айымньытын дьиэтин иһинэн тэриллибитэ. Онно кини тойуксуттары түмэр. Бу тойуксуттар түмэллэрин кинилэр түһүлгэлэрин холбуур туох ансаамбыл курдук тэриллибитэ. Онно буоллаҕына бастаан аҕыйахтар этэ. Хөптө тойуксуттар ити Петр Петрович Кумиско, Михаил Тутукаров, ити уонна ити Егор, Роман Егорович Егоров, ити, ити бааллар хаама главный тойуксуттарбыт. Онно кинилэр бастаан тэриллиитигэр биэстэр-алталар эрэ этэ. Онтон салайааччынан бастакы салайааччы Елена Шарпыкова. этэ. Биһиэхэ биллэр, республикаҕа биллэр тойуксут, олоҥхоһут. Кини тэрийбитэ, кини үөрэппитэ. Мин буолана ол туһунан кыттааччынан иһиллибитим бастаан ол. Аҕыйах сыл кыттааччынан. Онтон Лена Николаевна хайда эрэ баран хаалбыта туоха атын ансамблга. Ол иһин атын эмиэ хас саһалайааччы кэлбитэ. Оттон мин 1984 сылтан уһуннук үлэлээбит оттон мин диэхпин сөп. Ол үлэлээн биһиги оттон саха фольклорун араас көрүҥнэрин барытын сайыннара сатыыр этибит. Тойук буоллун, оһуохай буоллун, олоҥхо буоллун, чабырҕах буоллун. Онон кыттааччыларбыт син элбээн испиттэрэ. Уонна биһи республикаҕа ол тойуксутарбытын кытта элбэхтик туохха гастролга иһиллэр этибит, ыһыахтары тэрийэр этибит, сиэрдэри-туомнары тэрийэр этибит. Ити онон биһиэхэ ол элбэхтик көмөлөспүттэр ити кинилэртэн биһи уһуйуллубуппут. Бу тойуксуттартан ыччаттар ыччаттар кэлин кэлэр буолбуттара. Онтон ити уопсайынан ол сылбыт диэн ити Куничко уонна ким Михаил Тутукаров, Егоров буоланнар биһи ыччаттары тардаһатааммыт оскуоланы ылбыппыт. Хүрбэс алтыс оскуолаҕа Лидия Петровна Шамаева кылааһын ылан эрчийбиппит, оһуохайга, туойарга үөрэппиппит. Онон буолан итиннэ оҕолорго элбэх тугу тэрээһини ыыппыппыт, сыккыс диэн ааттаабыппыт ол ансаамбылбытын. Онон дьэ онно-манна сылдьан эмиэ ити тойуксуттарбыт көмөлөһөн эмиэ оҕолору туойарга, ыллыырга, оһуохайдыырга уһуйбуппут. Онон кэпсээн элбэх буолла. Онтон буоллаҕына итиннэ кэлин салайааччылар кыттааччылар элбээн испиттэр, онтон салайааччыларбыт элбээн испиттэрэ, уларыйа сылдьыбыттара. Онон буоллаҕына туох итиннэ хаамай үчүгэйдик оттон Валентин Гаврильевич Исаков миэхэ кэлбитэ уонна Николай Баишев. Хаамай үчүгэй диэн кинилэр ити мин кэннибиттэн оттон Валентин Гаврильевич Исаков хаалан кини олоҥхону таһаарбыта. Ити билигин уонна Николай Баишев бу биһиги элбэх тойуксут туойарга үөрэтэн элбэх ыччаты элбэх тугу таһаарбыппыт. Онон буола ити оҕолор Николай Баишев эмиэ биһиэҕэ үөрэнэ сылдьан ити Михаил Тутукаровка уһуйуллан ити ыллаан туойан кини туох олоҥхоһут буолбута. Билэҕит республика биллэр олоҥхоһуттар тахсыбыттар уосанан биһигиттэн элбэх. Алевтина Александровна, дьэ бу буолаары турар көрсүһүү хайдах быһыылаах барыаҕай биир тылынан баҕас кэпсиэх. Бу биһиги түмэлбит Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлэ. Аата да этэрин курдук, классическай музыкаттан саҕалаан фольклорга дылы араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытабыт. Аха, уонна биһиги үлэбит сүрүн сыала-соруга ол буоллаҕа дии. Бу талба талааннаах дьоннорбутун киэҥ араҥаҕа таһаарыы, кинилэр ааттарын үйэтитии уонна харайыы буолар. Онон бу бүгүн биһиэхэ Галина Гаврильевна бу салайыытынан үчүгэй баҕайы тэрээһин буолаары турар. Тойук фольклорнай ансаамбыл 45 сылын бэлиэтиир дьоро киэһэтэ буолаары турар. Ол онно бу түгэнинэн туһанаммын Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын бу, бу бүгүн кэлэҥҥит дьөй баҕайытык тохтор тойук кылыһахтаах ырыаларын кэлэн истиҥ, сэргээн уонна бу Галина Гаврильевна бэйэтэ үчүгэй баҕайы маастар-кылаастаах бу тойугу хайдах туойууга, ыллыырга мастер-класс биэриэҕэ. Үчүгэй. Сөп. Галина Гаврильевна, Алевтина Александровна бүгүн сарсыарда кэлэн кэссээбиккитигэр махтанабыт. Өссө төгүл тойук ансаамбыл 45 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥит олус диэн ситиһиилээхтик, тэтимнээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Махтал буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.